Ja mam tą ogromną przyjemność powitać wszystkich Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu z panem doktorem Tomaszem Rębalskim, który niejednokrotnie już u nas gości. Ogromna wiedza, dlatego sala pełna. Nie dziwi nas to w ogóle, przynajmniej mnie, nie wiem jak pana Tomka, natomiast mnie wcale. Panie Tomku, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Dzisiaj będzie takie wprowadzenie historyczne, bo no, trzeba tych naszych przodków, jak już badamy, jak zajmujemy się historią rodziny, to przynajmniej podstawowa wiedza w ogóle o dziejach społecznych jest nam niezbędna. Różne kategorie ludności, zawody to jest w cudzysłów może byśmy to, bo zawsze jest tak, że my jesteśmy ludźmi XX wieku i zawsze jest imię, nazwisko, zawód, imię ojca. Tutaj na pewno są wśród Państwa osoby, no mniej więcej w moim wieku też widzę, i takie osoby, co na pewno dzieci zgłaszały narodziny swoich dzieci. Ja byłem 20 lat temu, pierwsze dziecko moje zgłaszałem, potem parę lat później drugie i było moje wielkie zaskoczenie, że w tej chwili w zasadzie my jesteśmy niemalże anonimowi. My jesteśmy imieniem, nazwiskiem, PESEL-em i podajemy potem oczywiście ten dokument ze szpitala, gdzie to dziecko się urodziło i tam są różne rzeczy spisywane. Absolutnie nie ma zawodu ojca ani matki w tych materiałach Urzędu Stanu Cywilnego. W kościelnych chyba zresztą też nie. Co ja uważam, że to będzie tragedia dla przyszłych badaczy. Bo pokażę Państwu też takie różne przykłady dokumentów, źródeł, gdzie pozycja społeczna, czy jednocześnie zawód danej osoby, no wyznaczało też jego pozycję społeczną, jego status majątkowy i tak dalej, cokolwiek. I dzięki temu my możemy w ogóle badać jakąkolwiek strukturę społeczeństwa. Natomiast my jesteśmy coraz bardziej anonimowi i tym bardziej w ogóle się historycy zastanawiamy, jak to będzie kiedyś w przyszłości. Przecież my jesteśmy co prawda z tego dumni, że w zasadzie mnóstwo rzeczy jest w tej chwili załatwiane online, że jest cyfryzacja na bardzo wysokim poziomie. Naprawdę nie powinniśmy mieć kompleksów wobec Europy Zachodniej. Ale to się wiąże potem, podejrzewam, z różnymi problemami, że po nas może być mniej informacji niż po osobach żyjących w średniowieczu, albo mniej więcej tyle samo. Także my nie mamy co narzekać, jeżeli chodzi o źródła po naszych przodkach, bo nam się czasami wydaje, że chciałoby się dużo wiedzieć, a to, co uzyskujemy, że to jest niewiele, ale no właśnie dlatego powiedziałem o tym, co po nas zostanie. Na pewno, proszę Państwa, największym problemem, na jaki badacze natrafiają, to jest brak plotek. No bo te informacje ze źródeł są często tak zwanymi suchymi faktami. A w rodzinach się różne rzeczy wydarzały, co czasami gdzieś tam poniekąd te księgi metrykalne nam pewne informacje przynoszą. No mam tu konkretnie na myśli dzieci nieślubne. Czy to było, proszę Państwa, dosyć powszechne, więc tu nie mówię o jakichś takich wydarzeniach, co nie miały miejsca. I szczególnie taki pruderyjny był wiek XIX, gdzie księża chyba od końca XVIII wieku mieli zakaz wpisywania sprawcy ciąży. W XVIII wieku, dzięki Bogu, było to dopuszczalne. Ja na przykład miałem taką, teraz niedawno pisałem artykuł o genealogii rodziny, z której moja mama się wywodzi i tam okazało się, że daleki przodek był naprzód, jak to mówi się na Kaszubach, a wynikało to z tego, że tata był szlachcic, a mama była chłopka, więc podejrzewam, że on tam nie chciał się tam za bardzo, ale on jeszcze do tego, słuchajcie, był witrykiem kościelnym, czyli członkiem dozoru kościelnego, więc mi się wydaje, że tam następne dzieci już były legalne, więc jego zmuszono do tego ślubu, ale to pierwsze dziecko po prostu jest ewidentnie urodzone i ochrzczone jako nieślubne, ale jest ten sprawca ciąży tam wpisany, bo tak jak gdyby po prostu gdyby to XIX wiek, to szukaj wiatru w polu i tu mówię, tam wtedy brakuje tych plotek rodzinnych, bo cała wieś oczywiście wiedziała, włącznie z księdzem, kto to zrobił, to dziecko, ale
my nie mamy pamiętników, no bo ja dlatego mówię o tych plotkach. Te plotki przecież trafiały do pamiętników. Arystokracja jest w dużo lepszym położeniu, ale to jak tu siedzimy, to chyba tu nikt z nas z arystokratycznego pochodzenia nie ma. Czyli tak naprawdę już wyższe warstwy, że te panie po prostu nie miały co robić, to one tam te swoje pamiętniczki mogły pisać. I gdzieś te różne tam rzeczy mniej lub bardziej pikantne były również zanotowane. Że nie, żeby tu nie być gołosłownym, to nie wiem, czy państwo wiecie, ale taka bardzo zasłużona rodzina Czartoryskich i z niej wywodząca się osoba, czyli Adam Książę Czartoryski, to nie był syn Czartoryskiego, to był syn Repnina, tego ambasadora rosyjskiego. I to było wszystko na legalu, bo mąż, pan Czartoryski, miał swoje kochanki, a pani Izabela Czartoryska, skądinąd zasłużona osoba, przecież twórczyni pierwszego muzeum na ziemiach polskich, miała swoich kochanków. XIX wiek był bardzo pruderyjny i książę Adam próbował wszystkie ślady zacierać, ale no nie zdołał tego, skoro my jako historycy wiemy do dzisiaj o tym. Zresztą nawet niektórzy już złośliwie porównują portrety księcia Adama i Repnina i to po prostu podobieństwo jest uderzające. No ale zostawmy to, czasami to będą po prostu tajemnice rodzinne, których się zapewne nigdy nie da rozwikłać, ale ja miałem kiedyś takie pytanie od mojego kolegi, no bo też tam jeszcze w okresie studenckim, co wtedy zrobić? No ja mówię, no nie masz wyjścia, no to masz nazwisko z rodu matki, tej prababki, która miała to nieślubne dziecko i należysz do tego rodu, więc robisz ten ród i koniec, no więc tu, tym bardziej, że dzisiaj my jesteśmy już takim społeczeństwem, ja zresztą mam sam kuzyna, który przyjął nazwisko żony, więc my trochę tam odchodzimy poniekąd od takiej dominacji tej linii męskiej, że to nazwisko jest najważniejsze, już no, to coraz więcej jest takich przypadków, że albo tak jak w Hiszpanii, że te nazwiska są łączone, męża i żony, albo często przyjmowane jest nazwisko żony. Coraz częściej o takich rzeczach słyszę. Więc tutaj, proszę Państwa, mam wypisane różne kategorie społeczne, czyli te zawody i za chwilę ja będę je wyjaśniał, co to byli za ludzie. A wśród niektórych tych wyliczonych tutaj na pewno każdy z nas tam jakiegoś przodka z pewnością miał. Im wyżej tamte osoby, tym oni są wyżej w tej hierarchii i jak w dół, no to oni są niżej. To są podzielone na dwie jakby części. Ta pierwsza grupa tych określeń stanowych, to oni już występują od średniowiecza, a potem im bliżej naszych czasów, czyli w kolejnych stuleciach, mamy kolejne kategorie ludności, które w tak zwanym okresie nowożytnym się nam pojawiają. XIX wiek już jest całkowicie inny, trochę o nim jeszcze tylko tak na koniec wspomnę, kto tam nam przybył, a kto zniknął z tych źródeł. Proszę Państwa, jeżeli w ogóle mówimy o początkach społeczności, takie, które my jesteśmy w stanie w ogóle jakoś przyrównać do naszych czasów, to musimy zacząć od średniowiecza, czyli od XIV wieku. To jest czas, kiedy Pomorzem Gdańskim rządzili Krzyżacy i to Krzyżacy zaczęli nadawać wsiom i miastom prawo niemieckie w wersji chełmińskiej. Ja za chwilę tutaj wyjaśnię, o co chodzi. No i żeby teraz wiedzieć, czym było prawo chełmińskie, czyli jedno z odmian prawa niemieckiego, trzeba się tylko krótko dwa zdania powiedzieć, co było wcześniej. Więc wcześniej osady, w których mieszkali ludzie, funkcjonowały na prawie, które my dzisiaj jako historycy określamy prawem polskim, pomorskim, miejscowym, więc różnie. Generalnie polegało to na tym, że przed prawem niemieckim osady wiejskie były rozproszone, niewielkie, tam do 10 rodzin mieszkało w takich wioskach. Oczywiście były grody, ale nie spełniały funkcji miasta jeszcze. Proszę Państwa, no jak państwo istnieje, zawsze są podatki, więc my głównie czerpiemy też wiedzę naszą o przeszłości z tych źródeł, które służyły kiedyś do pobierania podatków. To jest tak, proszę Państwa, jakby za 500 lat po nas zostały tylko PIT 37, czy tam cokolwiek ktoś z nas wypełnia. I teraz sobie Państwo możecie odpowiedzieć, co w tym picie jest i czego by się za 500 lat ludzie o nas dowiedzieli. Też nie za dużo. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Prawo niemieckie oczywiście jest znane już dużo wcześniej, sama nazwa mówi, że ono gdzieś do nas przywędrowało z krajów niemieckich
Początkowo najwcześniej na Śląsku, jeżeli chodzi o ziemię polskie, na Śląsku, na Pomorzu Zachodnim było nadawane już w XIII wieku. Jeżeli chodzi tutaj o Pomorze Gdańskie, czyli ówczesne księstwo gdańsko-pomorskie, które miało swoją osobną dynastię, którą my dzisiaj nazywamy Sobiesławicami, czyli to jest ten Mściwoj, zwany też Mszczujem, Mściwoj I, Świętopełk, Mściwoj II, to jest ta dynastia. Tutaj mamy już takie dokumenty z połowy XIII wieku, że zezwolono Norbertankom żukowskim, Żukowo każdy wie, gdzie tutaj jest i tam ten przepiękny klasztor, że Norbertanki mogły już nadawać prawo niemieckie. Ale one tego nie zrobiły w XIII wieku, to było bardzo kosztowne. W 1308 roku Krzyżacy podbili Pomorze. Oczywiście musieli tutaj swoją władzę umocnić, to trochę z historii Państwo pamiętacie. Głównie poprzez procesy sądowe się tutaj to odbywało, zarówno Władysław Łokietek, później Kazimierz Wielki, ale oni nie wskórali nic z tego i w zasadzie od lat 40. XIV wieku Krzyżacy poczuli się na Pomorzu Gdańskim jak u siebie i zaczęli tutaj kraj przekształcać na swoją modłę. Tutaj macie Państwo na tym slajdzie wyjaśnione takie podstawowe pojęcia, z czym się to prawo niemieckie wiąże, czyli z lokacją. Lokacja to jest termin z języka łacińskiego, locatio, czyli inaczej osiedlanie i jednocześnie było to sama czynność tego osiedlania, a z drugiej strony to oznaczało też dokument, który wystawiano takiej miejscowości. I tak naprawdę, proszę Państwa, historia naszych miejscowości najczęściej bierze się od tego prawa niemieckiego, najczęściej w wersji chełmińskiej, zaraz o tym Chełmie Państwu powiem. Rzadziej było prawo magdeburskie nadawane. Tutaj na Pomorzu Krzyżacy generalnie te miasta, które już miały, na przykład Gdańsk miał prawo lubeckie, wycofali to prawo i nadali miastom prawo chełmińskie, które było korzystniejsze dla władzy krzyżackiej, czyli mogli mieć większy wpływ na samorząd, ale z drugiej strony prawo chełmińskie było bardzo korzystne dla kobiet, bo prawo chełmińskie dopuszczało dziedziczenie majątku przez kobiety, bo na przykład w prawie lubeckim, magdeburskim czy w prawie polskim majątek nieruchomości mogli dziedziczyć tylko synowie, natomiast kobiety ewentualnie mogły brać udział w podziale ruchomości z domu, których oczywiście w tamtych czasach nie było tak dużo jak dzisiaj. Tutaj to było naprawdę, można powiedzieć, bardzo korzystne prawo, bo na przykład w przypadku, kiedy ojciec nie miał synów, to w momencie, kiedy było prawo magdeburskie czy prawo wcześniej polskie, no to wyglądało to tak, że ten majątek trafiał do na przykład właściciela wsi, a właścicielem wsi mógł być albo klasztor, albo najczęściej tutaj na Pomorzu państwo, czyli Krzyżacy. I właściciel wsi mógł nadać to gospodarstwo, czy w przypadku rycerzy, nowej rodzinie. Więc te kobiety musiały się stamtąd wynieść. Natomiast prawo chełmińskie dopuszczało dziedziczenie kobiet, więc jedna z córek, jeżeli było więcej, była wytypowana. Ją oczywiście wydawano za mąż i w ten sposób po prostu jakby majątek zostawał w rodzinie. Jeżeli chodzi o to prawo chełmińskie, skąd ono się wzięło? Zaistniało w momencie podboju Prusów przez Krzyżaków. Wiecie Państwo z historii, że tutaj tak w skrócie już mówię, że Krzyżaków sprowadził Konrad Mazowiecki, nadał im czasowo, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, wydzierżawił im ziemię chełmińską, ale bardzo szybko Krzyżacy mieli bardzo dobrą dyplomację, więc załatwili sobie falsyfikat u papieża, że oni dostali na zawsze tą ziemię chełmińską. Dlatego w zasadzie aż do wojny 13-letniej, do połowy XV wieku nie szło stamtąd Krzyżaków wykurzyć. Ziemia chełmińska była taką bazą wypadową do podboju Prusji, więc tutaj sobie na początku tą ziemię chełmińską urządzili, więc zaczęli przekształcać na modłę zachodnioeuropejską, czyli miejscowości wiejskie, miasta otrzymały prawo niemieckie i tu jakby zaczęło się wszystko od dokumentu z 1233 roku. W jednym dokumencie zarówno Toruń, jak i Chełmno otrzymało prawo niemieckie i stolicą tych ziem, które podbijali Krzyżacy, miało się stać Chełmno, więc Chełmno miało stać się również miastem wzorcowym dla innych miast, stąd nazwa prawo chełmińskie, no bo to miasto miało być wzorem dla innych. Nie było osobnego prawa dla miast i wsi, po prostu było to jedno. To może na przykład zaskakiwać, że
początkowo w miastach rządzili sołtysi. Bo nam sołtys, jak słyszymy sołtys, to w zasadzie nam się z wioską to kojarzy. Dopiero z czasem tych sołtysów wyrugowały miasta i przekształciła się władza przeszła w ręce rad miasta, na czele których stał burmistrz. Ale to był tam, no to jeszcze kilkadziesiąt lat trwało. Ten dokument oryginalny z 1233 zaginął, on został potem odnowiony w 1251. Tutaj Państwo macie w ogóle, jakich to miejsc dotyczyło na tej mapie. To jest oryginalny dokument, który jest w Archiwum Państwowym w Toruniu, prawa chełmińskiego, tego z 1251. Tu się mieścił Stary Toruń, natomiast Starogród był miastem, początkowo tam było Chełmno, więc te miasta potem przeszły tak zwaną translokację, je przeniesiono w późniejszym czasie w inne miejsca, ale pierwotne lokacje właśnie miały tam miejsce. Przeniesienie miało związek z wylewami Wisły, więc powodziami i tak dalej, więc w bardziej dogodne miejsca przeniesiono te miasta. Czym skutkowało, proszę Państwa, teraz ten cały proces, który się od lat 40. XIV wieku zaczął? Bo Krzyżacy oczywiście najpierw, a w ślad Krzyżaków poszły przede wszystkim duże klasztory na ziemi pomorskiej, czyli cystersi z Oliwy, norbertanki żukowskie, cystersi z Pelplina i tak dalej, można byłoby tu wymieniać kolejne. Różnica podstawowa, proszę Państwa, na prawie polskim mieszkańcy musieli oddawać podatki w naturaliach, co było dosyć uciążliwe zarówno dla tych, którzy musieli to płacić, jak tych, którzy przyjmowali, więc generalnie z każdego gospodarstwa jakąś określoną ilość zboża się dawało, natomiast jeżeli chodzi o całą wieś, to na przykład dużą sztukę zwierząt jakichś, czyli na przykład może być to krowa, na przykład raz do roku trzeba było tą krowę oddać, lub inne zwierzęta. I do tego cała masa innych robocizm, powinności transportowych, na przykład konieczność remontu grodów, budowy nowych grodów, więc ta ludność naprawdę była bardzo mocno obciążona. Natomiast prawo chełmińskie zamieniło te wszystkie, generalnie mówię tak, bo to czasami były jakieś różnice w detalach, ale generalnie wszystkie obowiązki zamieniło na czynsz pieniężny. I efektem tego, proszę Państwa, było to, że od XIV wieku w państwie już wtedy krzyżackim funkcjonowała gospodarka, handel towarowo-pieniężny, bo wcześniej był handel towar za towar, a tutaj po prostu zaczął pieniądz odgrywać dużo większą rolę w handlu, czyli, proszę Państwa, trzeba było, jeżeli by się było rolnikiem, to sprzedać produkty rolne na rynku w mieście i za te pieniądze po prostu wtedy się opłacało czynsz. A żeby sprzedać produkty, to trzeba było po prostu założyć miasta, których wcześniej nie było. I tutaj Państwo macie mapę Zakonu Krzyżackiego z miastami. Zobaczcie Państwo, że w tej wschodniej części państwa jest dużo więcej miast. W tej tutaj naszej pomorskiej, to z lewej strony Wisły, tych miast jest niewiele. Kościerzyna tutaj, no bo to będzie najbliższe tutaj Kartuzom miasto. Tutaj zresztą, bo my jesteśmy historycznie na ziemi mirachowskiej. I to od czasów krzyżackich to był okręg mirachowski, który się stał w okresie staropolskim powiatem mirachowskim i to był jedyny powiat, tak naprawdę potem jeszcze w czasach pruskich, który nie miał miasta. Wynikało to na pewno ze słabości gospodarczej tego terenu i też w średniowieczu wydaje mi się, że tutaj dopiero kolonizacja się zaczynała. Powiat kartuski ma bardzo ciekawą, specyficzną sytuację, że na przykład te wioski szlacheckie mają też pustkowia obok i są po prostu, mają, tak jak wiecie Państwo, drobna szlachta miała jedną wieś na spółkę, wspólnie też rąbali puszcze i tam po prostu zagospodarowali też i też dzielili to na działy. Takiej sytuacji ja nie spotkałem w innym powiecie, tylko tu właśnie, to jest takie charakterystyczne dla obecnego kartuskiego, no i trochę też, no ponieważ ta ziemia mirachowska jest trochę, no, rozbiory przeszła, można nie powiedzieć, bo większość jest oczywiście w kartuskim, ale część jest w wejherowskim i część trochę w kościerskim. Więc ta Kościerzyna tu była najbliższym miastem dla kartuskiego. Historycznie mało nie brakowało i zniknąłby powiat mirachowski i stałby się powiatem kościerskim. Zabór pierwszy temu przeszkodził, potem już Prusacy sobie tu inaczej to zagospodarowali. Więc jak patrzymy na tą mapę, to widzimy, że Kaszubi, którzy mieszkali tutaj na terenie tej ziemi mirachowskiej, czyli dzisiaj to jest to środkowe Kaszuby, można to nazwać, czyli najbliżej mieli 3 miasta, Lemborg, Kościerzynę i Bytów, więc najprawdopodobniej to były ich miasta
handlowe, do których przodkowie współczesnych mieszkańców ziemi kartuskiej musieli jeździć na targ. Dla porównania pokazuję Państwu, jak wcześniej funkcjonowały grody. Tu było całkowicie, Krzyżacy całkowicie zmienili strukturę grodową. Nie każdy gród, który był ważny w czasach księstwa gdańsko-pomorskiego, stał się przyszłym miastem. I tutaj akurat w przeciwieństwie do tych miast, to akurat na tych środkowych Kaszubach tych grodów było całkiem sporo. Tutaj chyba najbardziej znany to jest Chmielno. To był ważny ośrodek grodowy. Dzisiaj to jest duża wieś i potem już została też oczywiście lokowana jako duża wieś. W tej chwili Państwu zdradzę, że Chmielno będzie miało chyba za 2 albo 3 lata nową monografię. Pokazuję tutaj akurat przykładowy plan Tucholi, bo oczywiście teraz te miasta miały odpowiednią strukturę. Bardzo często, tak jak mówiłem, to się wiązało z translokacją, czyli przeniesieniem w inne miejsce. Tuchola nie była zbyt dużym miastem, więc tutaj macie akurat przykładowy Państwo plan. Wykorzystałem po prostu, pod ręką miałem historię Tucholi, więc to jest z tego źródła. Tuchola chyba nawet miała mury miejskie. Wszystkie stodoły, wszystkie zabudowania gospodarcze były poza miastem. I tutaj trochę założę się, że jak w większości tu siedzimy, to mało kto miał przodków mieszczan. Mi się zawsze bardzo podoba, proszę Państwa, taka kwestia jest, takie zdanie pada, nie wiem, na pewno Państwo znacie serial Dom, który opowiada o historii mieszkańców kamienicy przy ulicy Złotej w Warszawie od po wojnie aż do tam lat 80. I tam w pewnym momencie też ktoś przychodzi tam na tych, ja nie wiem, czy to było do talarów, który talar, wiecie Państwo, jeden z tych bohaterów przecież był ze wsi i ktoś ich określa, to jest dezerter od pługa. Mi bardzo się to określenie podoba, więc my tak siedzimy, proszę Państwa, większość może z nas mieszka w tej chwili w miastach czy miasteczkach, ale jesteśmy też potomkami dezerterów od pługa, ale czasami zdarza się, że ma ktoś przodków w mieście, najczęściej w małym mieście. I teraz, proszę Państwa, tutaj też powstała nowa struktura, no bo miast wcześniej nie były grody, więc tam trudno w ogóle powiedzieć, jaka była struktura społeczna przed nadaniem prawa miejskiego. Pobieżnie wiemy, proszę Państwa, że ludzie generalnie dzielili się na wolnych i na niewolników. Ale nic więcej nie wiemy. To są takie po prostu lakoniczne informacje. Natomiast już o tym społeczeństwie, które żyło w tych miastach i wsiach na prawie niemieckim, już wiemy dużo więcej. Jeżeli chodzi o duże miasta, a duże miasta to jest Stare Miasto Gdańsk, Główne Miasto Gdańsk, bo to też należy pamiętać, że ten Gdańsk, który my dzisiaj tam mamy, to tam on był w pewnym momencie 3 miasta w kupie. Tak samo miał Toruń 2 miasta obok siebie, Elbląg miał 2 miasta obok siebie, nawet Braniewo, który dzisiaj jest takim przy granicy dosyć smętnym miastem, ale to było największe miasto Warmii historycznie, rzeczą i też miało stare i nowe miasto. Więc jeżeli chodzi o te duże miasta, to w zasadzie ludność się dzieliła na 3 kategorie. Był patrycjat, ale sam patrycjat też dzielił się na jakby tych bardzo zamożnych i to byli najczęściej kupcy, czasami bardzo bogaci browarnicy, właściciele statków czy szyprowie i ta kategoria ludności najczęściej sprawowała w mieście władzę. Była oczywiście też wśród patrycjatu mniej zamożna grupa, to byli po prostu biedniejsi, to jest takie trochę może złe określenie, ale mniej zamożni kupcy, browarnicy, generalnie wszyscy niemalże. Następnie pospólstwo jako druga kategoria i tutaj w zasadzie ono mieściło w sobie wszystkich niemalże rzemieślników, ale też nie trudno, proszę Państwa, odgadnąć, że rzemieślnicy na pewno też między sobą się różnili, bo myślę, że szewc Dratewka był biedniejszy niż jakiś porządny złotnik czy bursztynnik, który w Gdańsku już też mieliśmy. No i jako trzecia kategoria to plebs, albo inaczej ludzie luźni. W zasadzie często się tutaj mówi, że to jest niemalże połowa mieszkańców danego miasta. Te 2 pierwsze kategorie to byli obywatele miasta, więc oni jakby tutaj mieli wpływ na władzę, przy czym w dużych miastach tylko patrycjat, pospólstwo nie było dopuszczane do rządów, natomiast już w mniejszych miastach pospólstwo mogło rządzić, ale to za chwilę co było w mniejszych miastach. Natomiast plebs nie miał obywatelstwa, więc to byli ludzie najczęściej najemni za dniówkę,
czy w inny sposób najmowali się do pracy. Często to była też taka ludność, która wędrowała między miastem a wsią, czyli jak były na przykład wzmożone prace polowe, to oni wędrowali na wieś, pracowali, a jak było na przykład już się żniwa kończyły, to oni wracali do miasta i w miastach się najmowali. To byli najbardziej wolni ludzie. Zresztą określenie jest z języka niemieckiego lose Leute, i stąd mamy z tych lose się zrobili luźni ludzie i teraz wytłumaczyć, co to byli, bo tam byli naprawdę różni ludzie. Właśnie też tacy najmici, którzy byli robotnikami, ale tam byli też pospolici złodzieje, bandyci, więc oni tam po prostu byli traktowani. Dla tych bogatych to oni wszyscy byli, proszę Państwa, to jest tak jak taki mieszczuch współczesny twierdzi, że kiedyś na wsi tylko wieśniacy mieszkali, tak? I pod tym, wiecie Państwo, no dla ktoś jest ze wsi, ja jestem ze wsi, to ja wiem, że tam też jeden był lepszy, a drugi był biedniejszy i tak dalej, więc hierarchia, proszę Państwa, zawsze była, nawet w państwie bezstanowym, jakim był PRL, to zawsze mi się też tutaj od razu scena z filmu Kochaj albo rzuć, gdzie tam właśnie ten amerykański gospodarz mówi, że to jest middle class i middle class, a Pawlak chyba strzelił, a u nas jest społeczeństwo bezklasowe. Wszyscy, tutaj część z Państwa żyła w PRL, wie jak to było, że to też nie jest bajka była oczywiście. No i wreszcie małe miasta i tutaj jeżeli chodzi o małe miasta, to tam już jest duża szansa, że znajdziemy swoich przodków, bo tam na przykład wchodziła bardzo chętnie szlachta, żeby się dorobić majątku, a Prusy Królewskie w ogóle, proszę Państwa, my musimy w ogóle odejść od tych takich stereotypów, które my ze szkoły, prawda, wynieśliśmy, że społeczeństwo dzieliło się na kler, rycerzy, mieszczan i chłopów i że te bariery były nie do przejścia. Proszę Państwa, nic bardziej mylnego. Ostatnio właśnie profesor Wyżga o Małopolsce pisze, że były właśnie możliwości przejścia z jednej klasy do drugiej. Oczywiście, że nie dla wszystkich, ale bywały, a w Prusach Królewskich w ogóle było tych warstw jeszcze takich pośrednich między tymi klasami społecznymi, które ja tutaj Państwu wymieniłem. Jeżeli chodzi o te małe miasta, to tam były te różnice majątkowe nie były tak drastyczne jak w dużych miastach i tutaj bardzo często też do władz miasta dochodzili rzemieślnicy. Wszystko oczywiście też jeszcze było uzależnione od języka, którym posługiwali się ówcześni mieszkańcy i mam tu na myśli miasta na Pomorzu Gdańskim. Specjalnie mówię języka, nie mówię narodowość, bo to też jest my zawsze też operujemy kategoriami z XIX wieku, kiedy się nacjonalizm narodził. Bo należy pamiętać też o tym, że ci, co mówili po niemiecku, oni byli często lojalnymi poddanymi królów polskich, więc w takim znaczeniu byli Polakami. Ale mówili po niemiecku na co dzień. I tutaj, jeżeli chodzi o małe miasta, to takim wyjątkiem w okresie staropolskim była Kościerzyna. To było najbardziej polskie miasto spośród tych wszystkich tutaj, mówię tu szczególnie o Kaszubach, bo jeżeli pójdziemy tutaj od północy, Puck prowadził księgi miejskie po niemiecku, no to też świadczy o tym, kto tam rządził w tym mieście. Wejherowo powstało dopiero w połowie XVII wieku, więc tu jakby to pomijam. No już Lemborg, Bytów po niemiecku, Chojnice po niemiecku i tak dalej, więc Kościerzyna była wyjątkowym takim miastem i tam bardzo dużo wchodziło też szlachty kaszubskiej, która po prostu się tam dorabiała. Potem jak już miała mająteczek, to sobie kupowała ziemię, bo proszę Państwa, szlachectwo było związane zawsze z posiadaniem ziemi. Jak ktoś nie miał tej ziemi, to w świetle prawa nie był szlachcicem. Więc to było bardzo ważne, żeby utrzymać swój status społeczny, żeby mieć ziemię i to na prawie rycerskim. I tutaj też bardzo taka charakterystyczna też kategoria, która występuje wyłącznie w małych miastach, ewentualnie na przedmieściach dużych miast. Po niemiecku to się bardzo ładnie nazywa Ackerburger, czyli rolnicy, mieszczanie. I takich rzeczywiście było najwięcej, bo te miasta przecież miały wokół powiedzmy to murów, jeżeli te mury były, a czasami to były jakieś wały, mnóstwo gruntów rolnych, więc uprawiali je ci mieszczanie. Więc bardzo często to było tak, że oni na przykład byli wyspecjalizowani, że to byli tylko rolnicy i tak jak Państwu mówiłem, że on nie miał w środku miasta tam stodoły i tak dalej. Jakiś tam chlewik pewnie był i ta trzutka, ale na przykład stodoły to był nakaz, że generalnie, że poza obrębem miasta, żeby były. Bo jak, proszę Państwa, to wszystko było z drewna. Jak piorun strzelił w taką stodołę, no to płonęły wszystkie stodoły wokół, tak? Jak jeszcze dobrze wiało, to potrafiły, a miasta te pomorskie, proszę Państwa, to była plaga. To płonęły w zasadzie co ileś lat.
i w zasadzie porządek z pożarami zaczęli robić Prusacy, no bo oni zaczęli takie drastyczne przepisy przeciwpożarowe wprowadzać. Zakaz na przykład, żeby już w mieście na przykład słomą nikt nie krył dachów i tak dalej, bo sobie, tylko możemy sobie wyobrazić, że z takiego komina iskra w czasie upału, gdzie mamy ponad 30 stopni, spada na tą strzechę, no i jak dobrze jeszcze wieje wiatr, no to mamy gotowe, że całe miasto idzie z dymem. Więc tak jak mówię Państwu, tutaj bardzo często możemy z tych przodków wśród mieszczan z małych miast znaleźć. I tutaj teraz wracamy do wsi, bo wsie też uległy przemianom. Te wszystkie małe osady na prawie polskim bardzo często były kumulowane we wsie duże polokacyjne, bym to tak nazwał. I tutaj takich kilka przykładów. To jest z publikacji pani Kiełczewskiej-Zaleskiej, taka zaraz po wojnie napisana o kształtach wsi. I szukałem, żeby tam chociaż jakieś było jedno z Kartuskiego. Niestety nie znalazłem jakiegoś takiego, ale to wynika też chyba z tej bardzo specyficznej sytuacji Kartuskiego, że tych wsi, tak przypuszczam, ja myślę, że też porządnych badań jeszcze tak naprawdę powiat nie ma, ale tych wsi takich klasycznych, założonych na prawie niemieckim, to można pewnie było na palcach policzyć. Więc tu mamy taką wieś w powiecie tczewskim, Rajkowy, no to znana dzisiaj duża, spora wieś, czyli mamy plac i wzdłuż placu są wybudowane budynki, czyli zagrody. Bardzo charakterystyczną kształtem wsi były owalnice. Tutaj takim najbardziej klasycznym to jest Tągowie, to jest w powiecie bytowskim. Jeszcze niedawno, proszę Państwa, takie przekonanie było wśród wielu nawet naukowców, że te owalnice to jest pozostałość po starym słowiańskim osadnictwie. Wierzono w to, że te gospodarstwa na zewnątrz miały jakieś parkany, coś, rodzaj takich po prostu płotów, które zabezpieczały tą miejscowość przed nieproszonymi gośćmi. Że one miały jakąś nawet funkcję obronną. Dzisiaj już wiemy, już w zasadzie nikt o tym tego poważnie nie pisze, że taki po prostu był zwyczaj zakładania tych wsi w kształcie właśnie czasami wrzeciona, czasami bardziej zbliżone do owalu. W środku tej wsi mogła być łąka, mogło być jakiś staw, jeziorko. Generalnie, proszę Państwa, zasada była taka, że jak zakładano wieś na prawie niemieckim, to każdemu z gospodarzy nadawano ziemię o takim samym areale. W sąsiedniej wsi mogły już na przykład być mniejsze albo większe gospodarstwa, ale była zasada, że wszyscy musieli mieć takie same. Widać to właśnie po tych planach. Te plany najczęściej są z początku XIX wieku, czyli z momentu, kiedy dokonywano reform agrarnych. Więc to był ten największy koszt, proszę Państwa. Często przeniesienie tej wsi w nowe miejsce trzeba było wymierzyć, czyli trzeba wynająć mierniczego, który wytyczył działki pod te zagrody, wytyczył niwy, bo jakby tutaj taką rewolucją prawa niemieckiego było wprowadzenie trójpolówki. Bo wcześniej były bardziej prymitywne sposoby uprawiania ziemi, najczęściej dwupolówka, czyli albo raz ugorowało, raz było zasiewane, natomiast trójpolówka polega na tym, że mamy jedno pole, które ugoruje, oziminę i zboże jare. I zawsze jest wtedy jest, to jest jakby dodatkowe zabezpieczenie. No jak nam ozimina wymarznie, no to mamy jeszcze zboże jare, że możemy tutaj zebrać plony. I w zasadzie, proszę Państwa, wtedy w XIV wieku zaprowadzona ta trójpolówka, ona funkcjonowała do połowy XIX wieku. I trzeba było się naprawdę mocno starać, żeby ludzie od niej odeszli, bo tak byli przyzwyczajeni do tej trójpolówki. Grunty orne całej wsi dzielono na 3 główne pola i w ramach tych pól po prostu każdy otrzymywał swoją działkę, więc wszyscy wtedy w jednym polu mieli zboża jarę, w jednym mieli zboża ozimę, a trzecie było pastwiskiem dla wszystkich tych mieszkańców. Wszystkie lasy, jeziora, łąki, pastwiska, rzeki były wspólnie użytkowane. To była własność całej gromady, więc każdy mógł z niej korzystać. Tak samo bogaty gbur czy sołtys, jak i tam najbiedniejszy mieszkaniec wsi. No i to takim pamiątką, proszę Państwa, po tym prawie niemieckim, tu mamy ratusz w Chełmnie, z tym prętem chełmińskim, bo oczywiście wtedy miarę wymyślono, prawda, każdy
Przy czym nie z takim prętem nikt nie biegał po polu, tylko po prostu albo sznur, albo łańcuch o tej długości po prostu mieli mierniczowie i z taką miarą po prostu chodzono po polach i mierzono. Ja rozmawiałem, proszę Państwa, z geodetą, to on mi mówi, że jeszcze to co prawda średniowiecza nie dotyczy, ale że te pomiary musiały być w miarę dokładne, bo mówi, że on często napotyka w polu, mówi, jeszcze słupki z XIX wieku. Jak to mierzy, to wszystko się, mówi, zgadza. Zresztą te plany, które tam Państwo widzieliście, tych kształtów wsi, bardzo często wydziały geodezji trzymały jeszcze tam długo lat po wojnie, jeszcze nawet do dzisiaj niektóre plany są trzymane i to jest konflikt między archiwistami, historykami a urzędnikami, bo my jako historycy chcielibyśmy już to badać, ale tamci twierdzą, że to jeszcze wciąż geodeci z tego korzystają, z tych starych pomiarów. A tu z kolei macie Państwo ścianę ratusza głównomiejskiego w Gdańsku, gdzie macie też mniejsze miary, czyli tam jest ten łokieć, stopa, wzór, czyli taki, no bo prawo niemieckie też po prostu przyniosło odpowiednie miary, którymi nie tylko do pomiarów pól, działek służyły, ale też i no, łokciem się mierzyło materiał na przykład na ubrania, który się kupowało i to też każdy nie chciał być oszukany. No i teraz, proszę Państwa, w tych wsiach, które powstały na bazie tego prawa chełmińskiego, wykształciły się następujące kategorie ludności. Tutaj na czele na pewno stali sołtysi. Co to jest sołtys? Przekształcenie z łacińskiego scultetus odpowiednikiem w języku niemieckim jest Schulz, a znaczy to nic innego jak sędzia, bo sołtysi wzięli się od tak zwanych zasadźców. To byli przedsiębiorcy, którzy organizowali te wsie na prawie niemieckim. Trzeba było po prostu mieć jakąś grubą sakiewkę, na pewno zmysł do interesów i przede wszystkim zmysł do tego, żeby ściągnąć osadników. Jeżeli brakowało nam tych osadników, no to trzeba było tutaj wtedy miejscowych brać do osiedlenia, dlatego na przykład jak badamy osadnictwo w średniowieczu, to nam jakieś miejscowości znikają. No bo po prostu pewne wsie musiały być zlikwidowane, żeby z kilku małych zrobić jedną dużą polokacyjną wieś. Takie wsie, jak były mierzone, no to najczęściej tutaj jak ja spotykam, to one miały, małe to były 20-łanowe wsie, przeciętnie to były 40-łanowe wsie, ale były nawet i 100-łanowe, jak Brusy na przykład miały 100 łanów ziemi, a Bytów chyba też miał jako miasto 100 łanów, więc to było już bardzo duże, na Kociewiu były bardzo duże wsie, wiem, że lokowane. Łan to jest 16,8 hektara, więc można sobie tutaj policzyć, ale tu chodzi tylko o grunty orne. Nikt nie liczył tam tych wszystkich użytków zielonych. I co do zasady, zasadźca otrzymywał za to, że poniósł te koszty tego sprowadzenia tych osadników, pomiarów, przesiedlenia i tak dalej, 1/10 albo 1/6 całości tej wsi. No to było między 4 a 6 łanów ziemi, to był już folwark. Więc to czasami były 100-hektarowe gospodarstwa, co stawiało tych sołtysów w rzędzie naprawdę ludzi bardzo zamożnych. Do tego taki sołtys był sędzią, no bo prawo chełmińskie dawało samorząd miastom i wsiom, czyli w ramach tego samorządu oczywiście, jeżeli chodzi tutaj o jakieś roboty publiczne, byśmy to tak nazwali dzisiaj, to też on to organizował, ale jeżeli dochodziło do jakichkolwiek konfliktów w gromadzie, to rozsądzał to sołtys na czele ławy. Ława, czyli jeszcze 2 ławników miał do pomocy, najczęściej 2 bogatych, wytypowanych przez siebie najpewniej rolników. Więc zasada była taka, że te dyby, które my tam oglądamy, proszę Państwa, tak dalej, to tak naprawdę najczęstszą karą były kary pieniężne. Najchętniej zasądzane. Wilkierze, bo to były jeszcze takie od niemieckiego Willkür, czyli takie przepisy, które co roku cała wieś, cała gromada musiała wysłuchać, żeby nie było, żeby ktoś powiedział, a ja nie wiedzą, że tak nie można, tak? Więc oni musieli to odsłuchać najczęściej przy Wielkanocy, ktoś to czytał, cały Wilkierz, wszystkie prawa i obowiązki, który miał spełniać, więc ci sołtysi mieli na przykład zakaz pobierania kar w alkoholu. No, żeby się nie spiła ta ława na czele z tym sołtysem, więc w pieniądzu.
Stąd mamy tą grzywnę, bo grzywna w ogóle kiedyś była taką jednostką pieniężną, więc mamy dzisiaj jak grzywna słyszymy, to jest kara, tak? I proszę Państwa, 1/3 tej zasądzonej kary sołtys zatrzymywał w swojej kieszeni. Więc to mi graj, byśmy sobie dzisiaj powiedzieli. 2/3 musiał oddać właścicielowi wsi. Do tego zbierał czynsze i też mógł zatrzymać 1/3 tych czynszów. No proszę Państwa, żyć nie umierać do takiego sołtysa. I sołtys był urzędem dziedzicznym. To jest wolny, dziedziczny sołtys, taka jest oficjalna nazwa. I tutaj na Kaszubach mamy wiele rodów sołeckich. One czasami wygasały, to wtedy właściciel wsi w to miejsce wstawiał jakoś, że było prawo chełmickie, na przykład było dzywcza, no to się wydawało za mąż i nowy ród wchodził wtedy w to sołectwo. Takim najsłynniejszym synem sołtysa wolnego to jest Szymon Krofej, znany, jeżeli ktoś się Kaszubami zajmuje, czyli twórca kancjonałów, które po słowiańsku napisał, tak? Czyli pastor bytowski. On był synem wolnego sołtysa. Tego wolnego sołtysa po prostu było stać, żeby tego synka wysłać do szkół, bo to było przecież kosztowne. I ci sołtysi, proszę Państwa, przetrwali konkretnie do roku 1872. Jeżeli potraktujemy ziemię polskie w całości, to już od czasu Kazimierza Wielkiego rycerze narzekali, że tamci sołtysi to są tacy i owacy, więc król zezwolił na przymusowy wykup sołectwa. Więc bardzo często szlachcice wykupywali te sołectwa i wtedy już nie było wolnego sołectwa, tylko sołtys mianowany, ale on już nie miał tych wszystkich przywilejów, co tam, więc to wszystko wtedy dziedzic brał, czy szlachcic, czy rycerz wcześniej. Natomiast na Pomorzu Gdańskim bardzo długo ta warstwa wolnych sołtysów się utrzymała. Tutaj one na przykład zanikły, co ja zauważyłem w moich badaniach, w dobrach biskupa włocławskiego, bo tutaj biskup włocławski, bo większość Pomorza Gdańskiego należało do diecezji włocławskiej, miał też liczne swoje dobra. I ja podejrzewam, że to było związane z bliskością Gdańska, więc wykupienie takiego sołectwa przez biskupa, przekształcenie go w folwark, a folwark to była instytucja nastawiona na gospodarkę zbożową. Gdańsk był blisko, więc można było na tym zarabiać. I po prostu wtedy tylko sołtysów mianowanych dawano im jakąś dodatkową włókę i teraz weź i rządź, ale już nie miał tych przywilejów wszystkich. Jeżeli chodzi o innych uprzywilejowanych mieszkańców wsi, to na pewno byli nimi karczmarze i młynarze. Byli różni, bo czasami było tak, że sołtys miał prawo do osadzenia młynarza lub karczmarza i wtedy po prostu on wynajmował najemcę, a wszystkie dochody jeszcze dodatkowo płynęły do kasy tego wolnego sołtysa. Tu nie zapomniałem o najważniejszym obowiązku, bo miał jeden obowiązek dosyć przykry. Obowiązek wojskowy, czyli służenia w Platendienst, to było po krzyżacku, czyli w lekkiej zbroi konno na każde wezwanie zakonu krzyżackiego, czyli właściciela wsi. Więc to było jego najbardziej uciążliwe zadanie. Ale już jak rycerzy nie było potrzeba, czyli gdzieś tam od XVI wieku, wtedy zamieniono im to na odpowiedni czynsz. Czasami w niektórych wsiach na Kaszubach widzę, że na przykład musieli drogę odprawić do Gdańska, czyli list zawieźć, zboże wozem zawieźć. To było ich zamiast tej służby wojskowej. Karczmarze byli również uprzywilejowani i to samo dotyczyło młynarzy, czyli on budował młyn, budował karczmę i tam odpowiedni miał wtedy przywilej z właścicielem wsi, ale to mówię, tu było bardzo zróżnicowane, no i też tym samym były to instytucje dziedziczne. Tutaj też jakby trzeba zwrócić uwagę na to, bo w literaturze polskiej, proszę Państwa, mamy taki obraz Żyda karczmarza. Tu nie było właśnie Żydów wśród karczmarzy. Nawet w Wielkopolsce było ich na palcach, można było policzyć. Wcześniej w ogóle w państwie krzyżackim, potem w Prusach Królewskim Żydzi mieli zakaz osiedlania się. Więc tutaj z karczmarzami najczęściej byli miejscowi. To byli Kaszubi, czy Polacy, czy Niemcy. To już różnie wyglądało. Bardzo często młynarzami byli Niemcy. No bo to była umiejętność, która gdzieś przywędrowała z zachodu, czyli też jednocześnie jest takie przypuszczenie, że w XIII wieku te duże zakony, te duże klasztory po prostu sprowadziły młynarzy i to oni tutaj jako pierwsi zaczęli budować młyny na rzekach. Wiatraki trochę później się pojawiły.
I jeżeli widzimy nazwiska wśród młynarzy, to one są najczęściej mają niemieckie brzmienie, co nie oznacza, proszę Państwa, bo też sobie od razu powiedzmy, jak tu siedzimy, to na pewno ktoś tu siedzi z niemieckim nazwiskiem, bo to też proszę nie brać tego pod uwagę, że te brzydkie Niemcy tylko nas germanizowali. Oni równie chętnie się polonizowali. Naprawdę, mnóstwo Niemców, którzy się osiedlili, bo to jeszcze na przykład nie wspomniałem przy tym prawie niemieckim, bo no teraz, proszę Państwa, nie było szkół prawa niemieckiego, trzeba było po prostu wiedzieć, jak urządzić tą wieś, więc dodawało się czasami kilku osadników z zachodu, z Niemców. No i tutaj różnie to bywało, w niektórych wsiach było ich więcej lub mniej, ale to teraz jakby spojrzeć na historię, to generalnie wśród Kaszubów jest mnóstwo, znam niemieckich nazwisk, a im bardziej na Nordę, to tam tych nazwisk niemiecko brzmiących jest bardzo dużo, a teraz jakby przecież bym powiedział, że on jest Niemc, to bym dostał wiadomo, że w dziób, tak? No i mamy teraz tą sól ziemi, proszę Państwa, gburów. Tu na Kaszubach nikomu nie musi tłumaczyć, że gbur to jest ktoś. No bo generalnie w języku polskim gbur, no to można się obrazić, jakby ktoś o kimś takim powiedział, natomiast gdyby na gbura na Pomorzu czy na Kaszubach ktoś powiedział chłopie, no to on by miał w dziób taki, kto by to powiedział, bo to była obraza, bo chłop na Kaszubach to był robotnik, natomiast gbur to był gospodarz pełną gębą. Więc na tych gburach, proszę Państwa, w zasadzie wszystkie podatki wisiały w danej miejscowości. Więc przeciętnie ten gbur tam miał jakąś po prostu złaną, określony czynsz. Wszystko zależało oczywiście od urodzajności gleb, a jak wiadomo na Kaszubach to są same czarnoziemy. Chociaż należy, bo to czasami ja jestem też z tych południowych Laski i Karaski i dopiero też odkryłem, że na Nordzie są kępy i na kępach, tym Pucka, Swarzewska, Oksywska, już w średniowieczu uprawiali pszenica. Jak wiecie Państwo, pszenica nie lubi piachów. Należy pamiętać o jednym, gbur nie był właścicielem swojego gospodarstwa. Bo to jeszcze nie jest, proszę Państwa, kapitalizm, to jest feudalizm, czyli właścicielem, tak jakbyśmy dzisiaj, my jesteśmy właścicielem mieszkania, działki i tak dalej, w takim znaczeniu to był właściciel wsi, czyli instytucja kościelna, klasztor, biskup, rycerz, król czy krzyżak, prawda, to był właściciel wsi, natomiast chłopi, właśnie tutaj ci gburzy, zagrodnicy, bo zagrodnicy różnili się od gbura tylko tym, że mieli mniejsze gospodarstwo. Najczęściej 1/6 tego, co gbur. Więc on miał własność użytkową, co nie znaczy, że mógł go tam ktoś wyrzucić i tak dalej. Mógł dziedziczyć wyznaczone dziecko przez niego, ale za zgodą właściciela wsi. Po co ci zagrodnicy? Nazwa jest z języka polskiego, w źródłach jest Gärtner, inaczej po polsku też ogrodnik. To były małe gospodarstwa. Podejrzewam, że to też byli rekrutowani jacyś ubożsi ludzie, którzy nie mieli na tyle dużego majątku, żeby nie posiadali sprzężaju, czyli pary wołów, przynajmniej pary koni. Więc te gospodarstwa ich były, najczęściej to było, tak jak mówię, 1/6 tego, co gbur, no to było 10 morgów. To było na tyle mało, że ta ziemia nie wyżywiłaby pary wołów czy pary koni. Więc on musiał to pożyczyć od gbura, żeby sobie obrobić to, a potem był łedrubk. Niektórzy jeszcze znają to słowo łedrubk. Czyli trzeba było iść to odpracować. I to po to było właśnie w tych wsiach. Moja babcia jeszcze mówi, że jej rodzice przed wojną mieli dzywka i parobka. A potem jak już byli duzi, to już nie. No bo jak było już 8 dzieci, no to wtedy już miał kto robić, ale młode małżeństwo musiało mieć tego parobka i dziewkę do pracy, więc tutaj tak samo z tymi gburami było, że nie wszyscy gburzy mieli dużą, liczną rodzinę, więc potrzebowali rąk do pracy, bo te 30 tam parę hektarów, bo tyle każdy z nich miał, potrzebowało rąk do pracy, a poza tym czasami były też jakieś, tej robocizny nie było, to było czasem na przykład 6 dni w roku. Ale przecież, proszę Państwa, myślicie, że taki gbur szedł do roboty na folwark? W życiu nie. On wynajmował człowieka, żeby on szedł za niego do roboty. Ale tego człowieka trzeba było płacić i utrzymać i tak dalej. Więc, bo to my taki ze szkoły mamy, że ten biedny polski kmieć, on po prostu był tak traktowany, że nie miał czasu na to, żeby swoje pole uprawiać. Nigdy żaden kmieć w Polsce ani gbur nie szedł osobiście od robku robić. On miał po to parobków, żeby oni za niego to szli zrobić, ale trzeba było ich trzymać na swoim garnku. No i kategorie, o których my najmniej wiemy, czelać,
ludzie luźni. No czelać to jest właśnie ta dzywka i ten parobk. To jest właśnie czelać. I oni byli zarówno w dużych górstwach, u sołtysa, na folwarkach, no i ludzie luźni, o których już przy miastach mówię, którzy wędrowali między miastem a wsią, więc w zależności gdzie tu była praca. I tylko jedna książka jest na ten temat o ludziach luźnych, napisana chyba w latach 60. przez profesora z Krakowa. I teraz, proszę Państwa, wchodzimy w epokę nowożytną, czyli mamy zmianę czasów, trochę inna sytuacja, ale w źródłach pojawiają się nam emfiteuci. To jest bardzo też ciekawa kategoria. Tak w średniowieczu jeszcze ich za bardzo nie widać, choć prawo emfiteutyczne wywodzi się z prawa rzymskiego, czyli długoletnia dzierżawa. Tak standardowo na 40 lat coś było dzierżawione, ale ja najdłuższą dzierżawę znalazłem na 200 lat w Gdyni, karczmę, klasztor kartuski, czyli dlatego od Gdyni mówię, bo to akurat tutaj było, byli mocodawcy, czyli klasztor kartuski wydzierżawił niejakiemu Marcinowi Blumhoffowi na 200 lat karczmę w Gdyni. Ci Blumhoffowie, czyli to był 1640 bodajże pierwszy, czyli mieli do 1841, a Blumhoffowie wymarli w latach tam chyba pod koniec XVIII wieku, czyli nawet tego nie dożyli. Więc prawo emfiteutyczne dotyczyło, tak jak to Państwo mówią, karczm, młynarzy, więc tutaj na tej zasadzie to najczęściej funkcjonowało, ale pojawiło się coś takiego jak chamernie, po polsku kuźnica. Ale my mamy na Kaszubach do dzisiaj nazwisko Hamernik, Hamerski. To właśnie to byli ci, którzy tymi hamerniami się zajmowali. Bardzo ważną rolę spełniał. W zasadzie ja tylko mówię o nowożytności, bo jak za bardzo w średniowieczu nie wychwytuję tego w źródłach, ale być może już też takie były kuźnice, no bo skądś to żelazo trzeba było brać. Żelazo pozyskiwano z rudy darniowej. W jaki sposób, czyli czasami nie wiem, czy Państwo zwracaliście uwagę, czasami gdzieś takie źródełka biją na Kaszubach, że tam jest pełno rdzy w tym, więc to żelazo gdzieś tutaj w tych podskórnych warstwach tu jakieś się gdzieś znajdowało, więc możemy sobie wyobrazić, ile oni tego musieli przerobić, żeby tam jakieś kilogramów tego żelastwa zdobyć. Potem w zasadzie tych hamerników najwięcej, proszę Państwa, jest przy tych malutkich rzeczkach, które wpadają do Zatoki Gdańskiej, czyli tam od Gdańska na północ na przykład, na terenie dzisiejszej Gdyni, bardzo dużo tego było. Niektórzy badacze zwracają uwagę, że w zasadzie w XVIII wieku, czy może już nawet w XVII, statki przewoziły jako balast złom. I potem ci hamernicy zajmowali się przerobem tego złomu. Poza tym w ogóle, proszę Państwa, ja myślę, że część z Państwa jeszcze zna te czasy, że to są przydo, że nic się nie wyrzucało, że wszystko można było przerobić. Ja sam pamiętam u mnie w domu takie w piwnicy pomieszczenie, co było nazywane złomem, co tam były za rzeczy różne. I to już dziadek po prostu tam coś odkładał, bo się przyda. Więc to generalnie to było naprawdę bardzo ważne i ja spotkałem już w XVII wieku takie spisy inwentarza, że jakiś szlachetka taki niezbyt ani bogaty, ani biedny i w takim inwentarzu on wykazał różne rzeczy, ale między innymi też żelastwo. No bo takie jakieś po prostu bezkształtne żelastwo, które potem mogło mu posłużyć do na przykład pójścia do kowala, żeby podkowę zrobić, zawias i tak dalej. No to było wszystko w cenie, więc mi się wydaje, że ci hamernicy też pewnie się zajmowali zbieraniem takiego złomu i potem przetapianiem tego. Emfiteutami byli też pustkowianie i to jest takie bardzo tutaj typowe dla Kaszub, szczególnie południowych, ale trochę też ich tutaj występuje na tych środkowych. Na północy bardzo mało jest pustków, przy czym te pustci, co my tak rozumiemy, to są dwa rodzaje, proszę Państwa. Pustkowianie zaczęli się pojawiać w XVI i XVII wieku głównie, kiedy się zaczęło Pomorze odbudowywać po tych licznych takich zniszczeniach po wojnie 13-letniej. Wojna 13-letnia kończy się 1466. Państwo krzyżackie po prostu zostaje pokonane, udaje się przyłączyć Prusy Królewskie do korony polskiej. Więc trwa to bardzo długo, bo kraj był bardzo mocno zniszczony, wyludniony. Jak to się wszystko odbudowało, no to się okazało, że w wielu wsiach było jakaś liczba ludzi, dla których nie można było przydzielić gospodarstw, bo były już po prostu zagospodarowane.
I tutaj starostowie, bo to jest głównie się dzieje w starostwach, przy czym starosta to nie jest ten, co dzisiaj stoi na czele powiatu. Starosta w okresie staropolskim to był dzierżawca dóbr królewskich i zarządzał tymi dobrami królewskimi, więc żeby dochody zwiększyć, to po prostu kawał puszczy gdzieś tam wydzielał i sobie to możesz wyrąbać. I to były różne, proszę Państwa, sytuacje. Tu w Kartuskim to było tych hut bardzo dużo. To były też te pustki. Więc to, co czasami są oni nazywani smolarzami, ci emfiteuci, więc bo to jest też, to działa znowu, bliskość Gdańska, więc potrzeba społa drzewna, potaż, więc ten popiół, który tam służył też do różnych tam rzeczy w Gdańsku, było to przerabiane. Proszę Państwa, jakby się dzisiaj ekolodzy tam przenieśli, to by po prostu by włosy z głowy rwali, co oni robili. Po prostu rąbali. Ja pewnie mam nazwisko od takiego, co to robił. Rąbali puszcze albo wypalali i powstawały w ten sposób często duże połacie, które można było teraz zagospodarować rolniczo. Więc w ten sposób często ci smolarze przekształcali się w pustkowianów, bo jak już nie było co wyrębywać, no to teraz uprawiaj tą ziemię i tylko nam zostały te nazwy, te huty. A bardziej na południe Kaszub, to czasami tam gdzieś śródleśną karczmę jakąś zbudowali, na przykład Rolbik, taka słynna chociażby przez świętej pamięci pana Stanisława Pestkę, pisarza kaszubskiego, który z tego Rolbika pochodził. To była karczma na początku, ale ona się rozrosła do wioski. Rytel, który zdmuchnęła ta wichura w 2017 roku, to też była karczma taka śródleśna, która się rozrosła wioskę, ale początkowo właśnie jedna rodzina dostawała, czy jeden człowiek dostawał nam powiedzmy ileś tej ziemi, tego lasu, sobie to miał wyrąbać, a potem opłacał czynsz. To była bardzo, proszę Państwa, korzystna sytuacja, bo ci ludzie byli osobiście wolni, musieli tylko czynsz odprowadzać, żadnej pańszczyzny i tam, wiecie Państwo, też bardzo dużo tych szlacheckich synków się na to rzuciło, no bo wiadomo, że ojcowizny tam nie było za bardzo jak dzielić, więc mamy tam różnych przedstawicieli tej szlachty kaszubskiej na tych pustkach, ale to od razu podkreślam, dla państwa, dla świetle prawa, to oni nie byli szlachcicami. Oni mieli oczywiście tam świadomość, to nazwisko jakby zdradzało, że oni są ze szlachty, ale oni byli pustkowianami. Takich się określa, nawet Niemcy nawet nie mieli w ogóle na to odpowiednika, jak w ogóle Prusacy zagarnęli Pomorze Gdańskie, to oni ich nazywali pustkowianen. Leman to jest, mamy Lemańczyków pełno przecież, lemańskich na Kaszubach, więc to też nazwisko jest od tego. Lehmann po niemiecku to jest lennik. Więc to początkowo musimy się znowu do średniowiecza gdzieś cofnąć, lennicy, taka pośrednia warstwa między rycerzami a gburami. To często byli pankowie kaszubscy, bo część tych lemanów, tych panków potem przedzierzgnęła się w szlachtę. No, niektórzy lemani byli już od średniowiecza gdzieś w różnych wsiach występowali. Na przykład taką charakterystyczną wioską były Brusy, że miała tam iluś gburów, miała sołtysa, ale miało też 3 lemanów. Czyczkowy obok też miało iluś tam tych lemanów. Na przykład z tych Czyczkowów wywodzą się Gierszewscy, to słynny biznesmen z Bytowa, to jest z tych właśnie Gierszewskich, z tych lemanów. I to byli naprawdę bardzo zamożni ludzie, ci lemani. Czasami tam potem niektórych gburów potem starostowie przekształcali w lemanów. Więc to niektórzy się od średniowiecza wywodzili, a niektórzy po prostu gdzieś tam w okresie nowożytnym zostali przekształceni w tych lemanów, czyli po prostu już mieli lepszą sytuację prawną w stosunku do tej swojej ziemi. Wybrańcy, podobna trochę kategoria, to jest epoka Siedmiogrodzianina, czyli Stefana Batorego, który potrzebował piechoty, której polskim wojskom litewskim brakowało, więc wymyślono, że tam któregoś chyba z 120 teraz w pamięci nie pamiętam już któregoś łanu z dóbr królewskich jeden chłop za to, że dostał włókę ziemi, miał służyć wojskowo. I w ten sposób po prostu powstała piechota wybraniecka, więc tym samym sposobem powstały te włóki wybranieckie i znowu Niemcy nie mieli na to swojego określenia. Nazywano ich Wibrancen w XVIII wieku. Z czasem oczywiście ta piechota gdzieś tam upadła i wiele z tych gospodarstw po prostu zostało na podobnej zasadzie jak lemaństwa, czyli cieszące się dużą wolnością, jakiś tam czynsz tylko musieli odprowadzać. I te wybraniectwa dotrwały tam do XVIII wieku, bo tam niektórzy czasami szlachcice wykupywali te wybraniectwa, one były tam korzystnie je było posiadać.
No i mamy tutaj nową kategorię, chałupnicy się pojawiają w epoce nowożytnej. To jest związane głównie ze zniszczeniami z okresu wojen szwedzkich, gdzie mnóstwo gospodarstw zostało zrujnowanych. Wiele tych gospodarstw górskich się nie odbudowało i często właściciele wsi, w tym również dzierżawcy dóbr królewskich albo starostowie, na przykład woleli najłatwiej przekształcić te opustoszałe włóki górskie w folwark i na tym folwarku wtedy zatrudniano chałupników albo komorników, bo też tacy tutaj są. Chałupnik, jak sama nazwa wskazuje, no, czyli miał chałupę, no to z kolei w języku polskim nie ma odpowiednika, bo po niemiecku chałupnik to jest Kettner, ale jeszcze obok tych Kettnerów się pojawia Eigenkettner, czyli jakby właściciel chałupy. A bez tego Eigenkettner to jest taki po prostu najemca tej chałupy. Tam po prostu do tej chałupy był jakiś ogród dodany, więc niewielki skrawek ziemi i za to pracę trzeba było wykonywać. Więc na pewno sytuacja nieciekawa dla tej ludności i coraz więcej, im bliżej naszych czasów, to tych chałupników jest coraz więcej, a jeszcze więcej komorników. Komorników i pomieszkańców i teraz tak naprawdę historycy mają problem, czym oni się różnili, bo komornik to nie jest ten z sądu pan, który taki tam się zachowuje, jak się zachowuje, to jest mieszkający w komorze, kątem, kątnik jest też po polsku odpowiednikiem, czyli każda chałupa chłopska miała izbę i komorę, taką nieogrzewaną i w tej komorze wtedy tam się po prostu takiego usadawiało, stąd ta nazwa komornik. A pomieszkaniec, bo to jest też kalka z języka niemieckiego, czy Einwohner, dosłownie to znaczy mieszkaniec. No wszyscy oni byli mieszkańcami tej wsi, więc żeby jakoś to odróżnić, to nazwano ich pomieszkańcami. Można ich nazwać, zarówno tych komorników, jak i pomieszkańców, taką warstwą protorobotniczą, bo oni się tak naprawdę w XIX wieku przekształcili w robotników, czyli takim żyjący na pracy najemnej. Dużo łatwiej nam jest rozpoznać fornali i ratajów. Rataj to był człowiek, który się zajmował obsługą wołów, natomiast fornale byli od koni. Z czasem to słowo w Polsce nabrało takiego znaczenia, że w ogóle pracownik folwarku to był fornal, ale jeszcze w pierwszej połowie XIX wieku rozróżnienie na rataja i fornala było dla wszystkich jasne, czyli fornal od koni, a rataj od wołów. I to byli najczęściej pracownicy folwarków. No i wreszcie mamy na samym dole drabiny tej społecznej, oni zawsze byli na końcu wymieniani, owczarze i pastuchowie. Czasami ich tam o różne rzeczy oskarżano. Najczęściej ich chałupy mieściły się gdzieś na skrajach wsi. Cała gromada podpisywała, albo dziedzic wsi z takim owczarzem, w zależności jaki typ hodowli dominował w danej wsi, czyli jeżeli było bydło, no to pasterza, jeżeli owce, to owczarza i on się po prostu zajmował wtedy wypasem i opieką nad tymi zwierzętami dla całej gromady. W jakiś sposób pewnie musieli tam oni oznaczać, pewnie krowy to łatwiej, bo krowy tam pewnie miały cechy takie charakterystyczne, ale owce to wyobrażam sobie, no za moich czasów to się tam farbą jakoś matrzało, widziałem rzeczy jeszcze w moim dzieciństwie, ale na pewno jakieś sposoby mieli, żeby sobie rozpoznać swoje zwierzęta i oni się po roku tam jakieś rozliczali, na przykład jeżeli to był owczarz, to jakąś część stada to była jego. Bardzo często ci ludzie, przez to, że te zwierzęta, ci pasterze i owczarze leczyli ludzie, to i ludzi leczyli. A profesor Szultka nawet znalazł takie źródła informacji, że na Pomorzu Zachodnim, to gdzieś w Słupskim czy Lęborskim, to pasterzy bardzo często wykorzystywano do tego, żeby dzieci przygotowywane do konfirmacji, czyli mówimy tu głównie o protestantach, z braku nauczycieli przygotowywali ich owczarze albo pasterze, którzy wszystkie pieśni i modlitwy znali na pamięć. Więc też bardzo ciekawa funkcja. I to była najbardziej mobilna kategoria społeczności, więc jak ktoś ma, a sporo ludzi ma z doświadczenia, wiem, wśród przodków pasterzy i owczarzy, no to Boże pomagaj, bo on był najwyżej kilka lat w jednej parafii, a potem był w drugiej i to jest często szukanie igły w stogu siana. Mojemu przyjacielowi właśnie robiłem coś takiego, wywód przodków i akurat ród jego mamy, jego przodek żyjący na początku XIX wieku był chyba owczarzem albo pasterzem, już raz nie pamiętam.
i nie jestem w stanie odgadnąć, skąd przyszedł tam. I to gdzieś też w obecnym Kartuskim się gdzieś działo. I tutaj, żeby pokazać Państwu przykłady, jak taka struktura takiej gromady wyglądała, ja szukałem na szybko teraz, to jest stary powiat, już się wytłumaczę, że dzisiaj to jest Kościerski, ale w XIX wieku to był powiat kartuski, Gostomko, czyli wieś królewska. Mamy Kulasa, który był sołtysem. To jest, proszę Państwa, wypis z katastru kontrybucyjnego. Polecam, zresztą to źródło każdemu z Państwa jest dostępne online. Nasi archiwiści z Berlina Dahlem zlitowali się nad polskimi poszukiwaczami. Zresztą ja wiem dlaczego. Polacy by po prostu zaczytali to na śmierć, te akta, i oni to zdigitalizowali. Od jakiegoś czasu jest to dostępne online. Więc ja tutaj kilka takich przykładów pokazuję Państwu z dóbr, ze wsi, które były w amcie, czyli urzędzie mirachowskim. Większość urzędu mirachowskiego była w dzisiejszym powiecie kartuskim. Więc zobaczcie Państwo, mamy sołtysa, mamy 4 gburów, Pelowski, Kropidłowski, Literski, Kulas, i mamy jednego gbura, który jest jednocześnie karczmarzem. Kolejny gbór, jest tylko jeden komornik, więc to jest ta wieś taka dosyć nietypowa. Tutaj są wszyscy gburami i jest niejaki Lorenz, który jest pasterzem. Bardzo często właśnie ci pasterze mają niemiecko brzmiące nazwiska i moim zdaniem oni się wywodzili też z Pomorza Zachodniego. Więc te przepływy, bo na przykład ja się kompletnie nie zgadzam z profesorem Szultką, że tu była jakaś wielka emigracja Kaszubów z Pomorza Zachodniego na tutaj nasze Pomorze. To było, czy ruch był, bo proszę Państwa, nie było czegoś takiego, że ludzie nie przemieszczali się cały czas. Oczywiście pewne rody, jeżeli jakoś tak się zdarzyło szczęśliwie, że gospodarka przechodziła z ojca na syna, to rzeczywiście mogą wykazać się długim zasiedzeniem, ale ja takich rodów, żeby od stworzenia świata to nie znam, nigdy nie spotkałem. No i tutaj szukając jeszcze dzisiaj coś takiego zbliżonego i też, żeby taką rozbudowaną miało to strukturę, linia. No i potem zobaczyłem, że to jest powiat wejherowski, ale dawny mirachowski. Ale założę się, że jak tu Państwo siedzicie, nie wszyscy macie korzenie tylko w powiecie kartuskim, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Będę się starał oczywiście lokalne tutaj rzeczy pokazywać. I tu jest bardzo ładna struktura w tej linii, bo w linii jest folwark, ale dzierżawcą, arrendatorem jest szczypior. Czyli to też, proszę Państwa, bo my mamy takie czasami przeświadczenie, że dzierżawcami folwarków najczęściej byli zubożali szlachcice. To jakby z literatury pięknej to też bardzo często czerpiemy. Byli, na Pomorzu też, ale jeżeli ktoś był wprawny w zarządzaniu, a nie miał pochodzenia szlacheckiego, to mógł zostać tym dzierżawcą. A szczypior to jest bardzo popularne nazwisko na Kaszubach. Tutaj mamy Gärtner z folwarkową ziemią, czyli zagrodnicy z ziemią folwarkową. Grzenkowicz, Miotek, czyli Miotk, kolejny Grzenkowicz, Baranowski i Szefer, czyli owczarz, który nazywa się Lorenz. Więc tutaj widać, że folwark specjalizował się w hodowli owiec. Tu mamy, czyli jest tu ewidentny podział w tej linii na folwark i podział na wieś, czyli mamy gburów. Grzenkowicz, Baranowski, Grzenkowicz, Brzeski. Brzeski jest jednocześnie karczmarzem. I chałupniker, Mytland, czyli chałupnicy z ziemią, bo czasami byli ci bez ziemi, którzy na folwarku pracowali, więc proszę Państwa, struktura też jest nie zawsze jednakowa. Każda wieś ma swoją specyfikę. I znowu mamy Grzenkowicz, Żmuda, Grzenkowicz, Baranowski. Zobaczcie Państwo, to w zasadzie się nazwiska w sumie 2 powtarzają. Pełno Grzenkowiczów i pełno Baranowskich. I jest Einliger Bauer, czyli jeden komornik przynależny do gburów, jest nim niejaki Jakob Szur. To jest dla mnie na przykład zaskakująca informacja.
bo tych komorników było zawsze bardzo dużo. To są gospodarstwa 50-morgowe, ci Gburzy, a ci niektórzy nawet mają 25 tylko morgów. To były bardzo malutkie gospodarstwa. Więc jak były mniejsze gospodarstwa, to tych komorników czy pomieszkańców po prostu nie mieli co tam szukać, bo te rodziny sobie po prostu z tą ziemią same dawały radę. Najkrócej rzecz ujmując, proszę Państwa, szlachcicami to oni nie byli od Adama i Ewy, bo nawet co teraz niektórzy są bardzo modne badania DNA i w zasadzie DNA potomków chłopów od potomków szlachty się niczym nie różnią w Polsce. Geneza w ogóle rycerstwa, bo szlachta wywodzi się z rycerstwa, jest w czasach Kazimierza Odnowiciela, bo Mieszko I i Bolesław Chrobry mieli drużynę, czyli po prostu mieli najemnych zbirów. Kiedy Kazimierz Odnowiciel, jak sam jego przydomek mówi, odnawiał Polskę, no to ten system już nie mógł zaistnieć drużyny, musiał po prostu inaczej siłę zbrojną sformować, więc poprzez nadawanie ziemi, czyli za nadanie ziemi odbywali służbę rycerską, ci, którzy otrzymali tą ziemię. I w ten sposób się narodziła warstwa rycerzy. Oczywiście były te różne inne, to byli ci bogaci rycerze, ale byli też pośredni. Ci sołtysi potem wchodzili. Oni przecież też pełnili służbę konną. Ale najczęściej ci rycerze to byli ciężko zbrojni, prawda, oni mieli tam odpowiednich pachołków, kopie i tak dalej, natomiast sołtysi i biedniejsi rycerze, czyli też ci lemani, pankowie na Kaszubach, którzy licznie występowali, oni służyli bardzo często w lekkiej jeździe. Bo proszę Państwa, bo ciężka jazda służyła do takiego przełamania szyków przeciwnika, do tego pierwszego ciosu, ale potem musiał ktoś ich gonić. No więc to była ta lekka jazda i w tej lekkiej jeździe służyli ci ubożsi rycerze, właśnie ci sołtysi. Więc przodkowie większości kaszubskich szlachciców, czy generalnie nawet może być pomorskich, bo to drobne rycerstwo bardzo licznie występowało na całym Pomorzu, ale ono przetrwało najdłużej na Kaszubach. Więc oni nie byli traktowani jako rycerze, bo rycerz odróżniał się w źródłach, był tytułowany panem, po niemiecku Herr, a po łacinie Dominus. My dzisiaj mamy, chociaż nasi sąsiedzi ze wschodu się z nami czasami śmieją z tym pan, pani, że my tak do siebie się ładnie zwracamy. W ogóle słowo pan wywodzi się z jakiegoś dawnego, zamierzchłych czasów, prawdopodobnie z języka awarskiego był coś taki urzędnik, który się nazywał żupan. Żona żupana była żupani i z tego żupana się zrobił pan. I to oznaczało początkowo wysokiego urzędnika. Potem przeszło na rycerzy pasowanych, czyli tak, wiecie co, byli klepnięci mieczem przez króla i mieli pas rycerski, czyli te bogaci rycerze. Potem już każdy szlachcic, nawet ten drobny, był panem. W XIX wieku panem już byli burżuje i wszyscy, co karierę zrobili, już nawet nauczyciel był panem nauczycielem. I w zasadzie dopiero w XX wieku stało się to określeniem grzecznościowym, pan, pani. I nawet komunizm tego, zobaczcie Państwo, nie próbowano nas obywateli robić, ale to też ja zawsze uważam, że to jest najbardziej mi szkoda słowa obywatel, bo ono się stało niemalże jak towarzysz. A przecież obywatela to wymyślono w czasach powstania kościuszkowskiego, że on do tych chłopów się wtedy zwracał, obywatele. Bo obywatel to znaczyło tyle, co wolny człowiek. Obywatele to mówili o sobie ziemianie, czyli bogaci ludzie. Zresztą towarzysz to też jest słowo z wojskowego języka i to był towarzysz, na przykład jakiś husarz był towarzyszem. No a potem to właśnie tak zostało spaskudzone to słowo i jakbyś wycofane powoli z języka polskiego. Generalnie, proszę Państwa, od XVI do XIX wieku w Polsce szlachta nie miała tytułów. Więc miała urzędy szlachta, więc ktoś był kasztelanem, jak był synem kasztelana, był kasztelanicem, starościcem, jeżeli był synem starosty i tak dalej, albo starościanką, jeżeli to była córka starosty. Ale generalnie tych bogatszych szlachciców określano jako urodzony, generosus, a tych wszystkich szaraczków biednych nobilis. Ale wszystko, proszę Państwa, zależało od tego, jakie się miało układy z proboszczem. Więc dla jednego, jak się dobrze żyło z proboszczem, to się, mimo że się miało tam 2 hektary, ale się było generosus, było się urodzonym i tak dalej. Więc też zawsze trzeba z przymrużeniem oka na to patrzeć. I tutaj, proszę Państwa, jeżeli chodzi o drobną szlachtę, to tu są wioski, których występowała ta drobna szlachta na terenie Kaszub środkowych.
czyli ten powiat mirachowski historyczny, który tu jest zaznaczony na mapie. Tam to, co jest pogrubionym czcionką, to jeszcze do XIX wieku przetrwało jako wsie drobnoszlacheckie. Natomiast to, co jest niepogrubionym, to Bendargowo, Borucino, Chośnica, to one już w XVIII na przełomie i potem na początku XIX wieku było przejęte przez szlachtę bogatą. Bo proszę Państwa, w pewnym momencie, zwłaszcza już po pierwszym rozbiorze Rzeczpospolitej, szlachta była przymusowo często wykupywana ich dobra, po prostu byli rugowani ze swoich majątków. Przejmowane było przez bogate rody i to w zasadzie ten proces trwał od XVI wieku, na przykład na Kociewiu, czy tam w Borach Tucholskich, czy tam nad Wisłą, tam było też drobne rycerstwo i tam bardzo szybko, bo tam były lepsze grunty, to drobne rycerstwo zostało wykupione przez zamożną szlachtę. Na Kaszubach przetrwało najdłużej, no bo tutaj te czarnoziemy, o których ja Państwu mówiłem, że one tak nie za bardzo zachęcały do tego, ale z czasem to szczególnie jak król pruski zezwolił wszystkim, kto tylko miał pieniądze na zakupywanie od Polaków dóbr na prawie rycerskim, to tu najechało masa dorobkiewiczów, cwaniaków, którzy po prostu wykupywali te majątki, przekształcali już wtedy je w folwarki. Pokazuje też strukturę takiej wsi drobnoszlacheckiej, też Gostomie, dawniej w Kartuskim, dzisiaj niestety w Kościerskim. Gostomie, czyli gniazdo gostomskich i to jest bardzo ładnie to pokazane w ogóle w katastrze, bo nie zawsze to tak jest to ładnie pokazane, że to są oznaczenia działów szlacheckich. Tych szlachciców drobnych w Gostomiu było aż 12. Ale też zobaczcie Państwo, oni nie byli sobie równi. Najbogatszym był Stanisław Żabiński, miał dzierżawcę, to znaczy, że tam część przynajmniej musiał ziemi wydzierżać. Jak był osiadły, to znaczy, że tam mieszkał, ale miał jeszcze karczmarza i 3 komorników. Kolejny był Niesiołowski, ten miał tylko dzierżawcę, bo mieszkał nie w Gostomiu, tylko w Niesiołowicach. Dopiero ci tutaj, Kostka ma jednego komornika, ale już Kistowski, Gostomski, Bożyszkowski, kolejni gostomscy, pijanoscy, oni w zasadzie uprawiają ziemię osobiście. To jest żadne inne źródło, proszę Państwa, tego nie pokazuje. Tutaj to zawdzięczamy temu katastrowi kontrybucyjnemu, który sporządzony jest po przejęciu Pomorza przez Prusaków, bo kontrybucja to był podatek gruntowy. Więc Prusacy po prostu spisali wszystko, co tu jest i całą sytuację. Takiego drugiego źródła dokładnego z czasów polskich my nie mamy. Więc ono pokazuje nam też, jak wyglądał koniec Rzeczpospolitej na Pomorzu i początek nowych czasów, czyli otwarcie na te czasy już zaboru pruskiego. I takich wsi było bardzo dużo, więc że szlachcice osobiście uprawiali ziemię. To w literaturze mamy, prawda, że szlachcianki w rękawiczkach uprawiały, to szczególnie na Litwie, tak? Ja tu z Kaszub to nie mam takich relacji, czy te szlachcianki w rękawiczkach uprawiały ziemię, ale niektórzy mieli widać też swoich chłopów, tych komorników, którzy za nich to robili. Józef Wybicki jest bardzo ciekawym przykładem. Przecież nie ma nazwy miejscowości Wybice. Przodek Józefa Wybickiego, żyjący na przełomie XVI-XVII wieku, Bartłomiej Wybę, tak się nazywał, nie Wybicki, tylko Wybę, ożenił się ze szlachcianką Sikorską z Sikorzyna. I według legendy pochodził jednej z Niderlandów, a z innej z Danii bodajże. No i że był żołnierzem. To pewnie jest prawda, że był żołnierzem, bo to najłatwiej było po prostu się wtedy przedzierzgnąć w szlachcica. Pewnie był inteligentny, się umiał zakręcić. Moim zdaniem, i tego niestety nie napisał mój kolega, który napisał genealogię Wybickich, jakbyś się obawiał tego, ale według mnie można było taką hipotezę postawić. Proszę Państwa, jak się jedzie na wycieczkę na Żuławy i się ogląda jeszcze istniejące nagrobki menonickie, to tam bardzo wiele nazwisk jest Wibę albo Wybę, więc gdzie on tam z daleka przyjął, to tutaj musiał ten Bartłomiej być z Żuław gdzieś, a żuławscy chłopi, proszę Państwa, to byli naprawdę bogaci ludzie. To nie jeden szlachcic mógłby im buty czyścić. Jak to się stało, że ten gbur to jest mur? Bo ci gburzy, proszę Państwa, których ja jeszcze pokazywałem, którzy istnieją a w ogóle nie wyjaśniłem słowa gbur. Skąd jest gbur? Od Gebauer, niemieckiego rolnik. Więc
Geburzy, tak jak Państwu mówiłem, mieli własność użytkową swoich gospodarstw. I w zasadzie już od XVIII wieku, szczególnie tutaj w państwie pruskim, toczyła się cała dyskusja na temat tego, żeby zmienić sytuację ludności wiejskiej. I król pruski, ja tutaj mówię o ziemiach może nie związanych teraz o kartuskim, tylko o sąsiednich powiatach, czyli lęborskie, bytowskie i tam dalej jeszcze na zachód. Król pruski w swoich dobrach, tak zwanych domenach, zaczął proces oczynszowania chłopów, czyli żeby odejść od jakichś tam tych szarwarków, robocizn i tak dalej, żeby po prostu zmienić wszystko na czynsz, co już funkcjonowało z powodzeniem w Europie Zachodniej, bo tak generalnie ten system folwarczny, tą granicą była rzeka Łaba, czyli wszystko na zachód od Łaby to było bardziej cywilizowane, nowoczesne, natomiast na wschód od Łaby, czyli również obecne wschodnie Niemcy, no to były folwarki i sytuacja ludności chłopskiej różna, nie zawsze zła, ale czasami była nieciekawa. Ale jest taka wieś Żabno, to była wieś szlachecka, której właścicielem był Krzysztof Łukowicz. I kiedy we wsi przeprowadzano reformy agrarne, to dołączono do akt dokument po polsku. To jest w ogóle, wiecie Państwo, jak igłę w stogu siana znaleźć w okresie pruskim, jakiśkolwiek dokument po polsku. I to jest ostatni kontrakt dziedzica Łukowicza zawarty z chłopami z Żabna. W zasadzie to oni muszą wcześniej rano wstać i spać, jak słońce zajdzie. Ja bym w ich miejscu nie chciał być 5 minut, tych chłopów, którzy tam mieli. W zasadzie oni mają już same obowiązki. Więc czasami właśnie było to tak, że to się ciężko było żyć na tym, żeby wytrzymać, a czasami ten chłop naprawdę mógł robić niezłe kokosy. Więc nie była ta sytuacja zawsze jednakowa, już nie mówiąc o sołtysach. I teraz, proszę Państwa, jakby te wszystkie reformy wymusiła klęska, którą Prusacy ponieśli w wojnie z Napoleonem. W 1806 roku i na początku 1807 roku Prusacy ponieśli druzgocącą klęskę. W zasadzie mamy z tej epoki pierwszy taki ciekawy pamiętnik XIX-wieczny Walentego Wolskiego, który był dyrektorem Landschafty, czyli takiego towarzystwa kredytowego i przeżył oblężenie Gdańska przez Francuzów. Jest dokładny opis oblężenia Gdańska, a potem jak Francuzi eksploatują i wyzyskują Pomorze. Bo my tutaj, proszę Państwa, w zasadzie na Pomorzu to nie mamy, w zasadzie trudno by, jeżeli byśmy się spotkali z jakimkolwiek przodkiem naszym i powiedzielibyśmy o zachwytach nad Napoleonem Rzeckiego z lalki, to oni by tego nie zrozumieli. Dla nich Francuz to był wróg, to był po prostu okupant. A Rzecki, jak Państwo wiecie, w ogóle w tej literaturze pięknej, no Polacy marzyli kolejnym Napoleonie, który przyniesie nam wolność, niepodległość. Tutaj Francuzi się zachowywali jak klasyczni okupanci. I pokazuje to bardzo ładnie pamiętnik Walentego Wolskiego. On jest zresztą w internecie, a niedawno mi się mignęło, że on chyba jest jak ktoś, ale nawet nie wiem kto, wydał go w formie książki. I proszę Państwa, państwo pruskie, które można byłoby powiedzieć, że zostało pokonane, upokorzone, ale mimo to do władzy doszło dwóch polityków, Stein i Hardenberg, którzy po prostu w takim duchu liberalnym zaczęli kompleksowo reformować państwo pruskie. W bardzo trudnych warunkach, bo pod okupacją francuską. Zreformowali, proszę Państwa, ustrój administracyjny państwa. Miastom przywrócili samorządy, bo te były im od średniowiecza, władza pruska w XVIII wieku zabrała im samorządy, więc przywrócono. Żydom zezwolono na osiedlanie się. Wprowadzono obowiązkową służbę wojskową, czyli powszechny pobór od 1825 roku. No i przede wszystkim szkolnictwo obowiązkowo wprowadzono. Gminom wiejskim nakazano zakładanie szkół. Początkowo był problem z nauczycielami, ale to jest też w pewnym momencie porodzono, bo w każdym niemalże powiecie powstało seminarium nauczycielskie, czyli szkoła zawodowa dla nauczycieli. Jak już ci absolwenci tych seminariów nauczycielskich weszli na rynek pracy, jakbyśmy to dzisiaj nazwali, czyli w drugiej połowie XIX wieku, to te dzieci spod ich ręki wychodziły, w zasadzie wszystkie umiały czytać i pisać, oczywiście po niemiecku. Bo Kaszubi, nasi przodkowie, poznawali kulturę i świat poprzez język niemiecki. To był nasz minus tej przynależności do państwa
niemieckiego, ale przede wszystkim pruskiego, przepraszam, ale przede wszystkim, proszę Państwa, tutaj zmiana, jeżeli chodzi o sytuację ludności chłopskiej. Cała gama różnych ustaw, i których tutaj analizowanie zajęłoby mi kolejne 1,5 godziny, więc tak w skrócie, proszę Państwa, rzecz ujmując, akty, szczególnie 1807, czyli tam, gdzie jeszcze nie było, że jeszcze chłopi nie mieli wolności osobistej, to wszyscy otrzymali, ale jeszcze nie ziemi. I dopiero w 1808 roku ustawa, gdzie przeprowadzono regulacje w dobrach domenalnych, czyli królewskich, inaczej rzecz ujmując, natomiast w 1811 regulacje w dobrach prywatnych. Regulacja, proszę Państwa, my oczywiście wiemy, co to jest uwłaszczenie chłopów, no bo wszyscy się w szkole uczyliśmy o powstaniu styczniowym i uwłaszczeniu chłopów przez cara. Ale gdzie był car, a gdzie byli przodkowie nasi Kaszubi? Car to i uwłaszczenie to jest 1864, a tutaj się to wszystko zaczyna 1808-1811. Początkowo bardzo takie korzystne dla chłopów, ale jak się już wojna skończyła, no to też weszła ustawa 1816, więc ograniczono liczbę tych chłopów, którzy mogli przejść regulację, czyli to uwłaszczenie. Więc tutaj generalnie, żeby to tak określić, tylko gospodarstwo duże, sprzężajne, czyli mające minimum parę wołów, parę koni i istniejące już w określonych tam rejestrach dla Prus Zachodnich, czyli Pomorza Gdańskiego, to był rok 1774, czyli musiało istnieć w tym katastrze kontrybucyjnym, który ja Państwu pokazałem. Więc te mogły podlegać regulacji. Oczywiście nic za darmo, to trzeba było płacić. I jak już się otrzymało, ale tu jest tylko mowa o gruntach ornych, tak, że dostali na własność. No i dla mnie tutaj, my też, proszę Państwa, niewiele wiemy, bo jak ta regulacja przechodziła, bo w latach 80. XIX wieku pruscy urzędnicy stwierdzili, że regulacja już dawno się skończyła, a to im zajmuje tam ileś metrów na półkach, więc to trzeba skasować, żeby było więcej miejsca na półkach, więc my tak naprawdę nie wiemy, jak w szczegółach przechodziła regulacja na Kaszubach. Natomiast w 1821 roku, 7 czerwca, wchodzą w życie 2 ustawy i one są bardzo tutaj ciekawe. Jednego dnia, jedna znosiła już wszystkie ciężary prawa feudalnego, to jest abluicja, czyli trzeba było po prostu się wykupić, że wszystkich, jakie to było tylko możliwe, takich obciążeń, które wisiały na danym gospodarstwie. Ale bardziej tutaj ciekawa jest ustawa o zniesieniu wspólnot użytkowych. Była to ustawa, która się bardzo ładnie nazywa Gemeinheitsteilungsordnung. Generalnie chodziło o to, żeby Państwu mówiłem, że gromada miała wspólne wszystkie użytki zielone, lasy, jeziora i tak dalej. I teraz ci wszyscy chłopi, którzy mieli ziemię na własność, proporcjonalnie do tego, ile mieli gruntów ornych, mieli uzyskać odpowiednią ilość łąk, pastwisk, lasu, jeżeli był we wsi, jeziora i tak dalej, i tak dalej. Więc trzeba było wezwać do takiej wsi na koszt oczywiście mieszkańców mierniczych, oni mieli tą wieś pomierzyć. Powstały bardzo ciekawe źródła akta pomiarowo-bonitacyjne, bo też jednocześnie określono jakość gruntów. Nie tak jak dzisiaj, bo dzisiaj mamy 6 klas gruntów. Pierwsza to najlepsza, 6 najgorsza, a wtedy były pszenne, żytnie, owsiane i tak dalej, więc jeszcze też się dzieje, bardzo skomplikowana jest ta bonitacja tych gruntów. Również łąki miały swoją bonitację. Generalnie łąki, to już Prusacy w tym 1773 roku stwierdzili, że takich złych łąk jak tutaj na Kaszubach to nigdzie nie ma. W zasadzie w żadnej kaszubskiej wsi nie było porządnej łąki, bo to określano, że to są twarde jakieś trawy, dające najwyżej jeden pokos w roku i tak dalej, więc te łąki, które my dzisiaj mamy, to jest efekt już XIX-wiecznych prac łąkarskich. I ta ustawa też, proszę Państwa, miała zlikwidować trójpolówkę. Dlatego tutaj ona się łączyła też często z wydzieleniem nowych gospodarstw poza obrębem wsi, bo teraz chodziło o to, żeby zlikwidować trójpolówkę, czyli wytyczamy nowe grunty i raczej starano się tak mierniczy to zrobić, żeby nie trzeba było jeździć daleko do swojego pola. Więc oczywiście część tych gospodarzy została w siedlisku starym wsi, ale wtedy powstały te nowe pustki.
czyli to, co, albo wybudowania to jest nazywane często, do dzisiaj mamy tę nazwę miejscowości, albo pustki, albo wybudowania, to jest właśnie z tego okresu, kiedy część gospodarstw po prostu wyprowadzono poza obręb wsi. To jest jedno, ale potem jeszcze były parcelacje folwarków i wtedy też były jeszcze kolejny raz też pustki powstały, ale tu mówię tu tych pierwszych takich, w tych z pierwszej połowy XIX wieku, więc to był bardzo długi proces, często kończący się bardzo dużymi konfliktami w ramach gromady. No to proszę Państwa sobie wyobraźcie, że no jest, wiecie, że tam jest dobra łąka, a tam jest zła i wam tą złą przyznali. Że która jest zalewana przez rzekę okresowo, no przecież wiadomo, że się na to nie będziecie chcieli zgodzić. Ja tak naprawdę przeanalizowałem najlepiej Chwaszczyno. Niedawno byłem współautorem takiej, no dałem sobie 3 miesiące siedziałem nad tymi aktami i czytałem je. I wiecie Państwo, o co tam najbardziej się kłócili mieszkańcy Chwaszczyna? O torfowiska. Bo niektórym po prostu te torfkule nie przypadły w udziale, a torfkula no, była istotna, jeżeli chodzi o opał. Był jakiś mostek przez rzeczkę, który trzeba było też naprawiać i tam chyba też się spierali o to, kto ma ten mostek tak naprawdę naprawiać. Ale no, tu były różne sytuacje. Każda wieś miała swoją odrębność i według mnie trzeba każdych indywidualnie traktować. Żadna z tych ustaw, proszę Państwa, nie miała terminu, do kiedy się ma skończyć. Więc to się przeciągało czasami bardzo długo. Najdłuższy proces, to, który z akt kojarzę, Prądzona, czyli Gniazdo Prądzyńskich, kłócili się o podział wspólnot użytkowy 20 lat. W tych wsiach, na przykład w Chwaszczynie, tam było bardzo szybko to załatwiono, tam chyba w ciągu roku wszystko załatwiono i na zasadzie jak był jakiś problem, to władze od razu przekierowały do sądu, a sąd najczęściej przyznawał rację bogatszym. I w zasadzie nie było dyskusji, ale tak mówię, ale szlachcice to mieli taką, wiecie Państwo, chyba w genach, że się dłużej kłócili, chociaż generalnie ponoć w ogóle Kaszubi są skłonni do procesowania się, ale mówię, w Chwaszczynie ja tego tam nie zauważyłem. Za koniec tych reform uznaje się lata 60. XIX wieku, czyli to, kiedy w zaborze pruskim się zaczęło. I wtedy, proszę Państwa, oczywiście to było związane z tragediami ludzkimi. Na przykład profesor Bukowski w takiej publikacji z lat 50. przywołuje dokumenty, w których chłopi proszą, że oni chcą być dalej pańszczyźniani, że oni nie chcą żadnych reform, bo ich po prostu na to nie stać. I oczywiście nie było litości. I oni zmuszali ich po prostu do przeprowadzenia tych wszystkich reform. I co z tego, że na przykład niektórzy dostali to gospodarstwo, ale nie potrafili sobie poradzić na nim, bankrutowali. Jak już prasa powstaje w połowie XIX wieku, to proszę Państwa, w prasie niemalże w każdym numerze jest informacja o przymusowej licytacji, albo to folwarku, bo szlachcice tak samo sobie nie radzili, bo wcześniej byli na przykład zdani na darmową pracę, prawda, w ramach tych pańszczyzn, a teraz oni musieli sobie nająć robotników, czyli trzeba było mieć pieniądze na to. Więc niektórzy, zresztą to wybitny polski ziemianin Ignacy Łyskowski, ja tego może do końca nie powtórzę, określił, że większość tych jego kolegów ziemian, no to w zasadzie miała głównie polowania, pasztety i psy w głowie, a nie tam porządną gospodarowanie na ziemi. A Łyskowski był naprawdę człowiekiem bardzo zaangażowanym, bo on pisał podręczniki dla chłopów tych uwłaszczonych, żeby oni po prostu uczyli się gospodarować samodzielnie, bo teraz nie, że oni są uzależnieni od kogo, tylko muszą sami. I to było, proszę Państwa, różnie, jak to w życiu. Jeden po prostu bankrutował z kretesem, a inni się bogacili. To nawet powstała taka warstwa, niektórzy nazywali ją wielkochłopska, bo niektórzy z tych zamożnych górów takim dobrze szło, że jeszcze wykupywali tych, co bankrutowali, mieli po kilkaset hektarów ziemi potem. Były takie gbórstwa. A wcześniej, tak jak Państwu mówiłem, gbór musiał mieć w każdej wsi tyle samo. No to w tym XIX wieku już jest kapitalizm. Ktoś sobie radzi, wygrywa, słabi przegrywają. Często w rodzinnych legendach to jest, że on przepił. No bo łatwiej było, chyba mój znajomy, który mówił, wiesz co, to chyba łatwiej było im się przyznać, że on to przepił, niż sobie nie poradził po prostu z ekonomią. Albo sprzedam, no różnie tam było, szlachectwo przepił albo sprzedał, więc takie różne opowieści są, ale generalnie tak, przegrali w karty, więc generalnie to nie były łatwe czasy. Ale druga połowa XIX zaczynała przynosić, proszę Państwa, owoce tego
I to już wyobraźcie sobie Państwo, że Karol Marx napisał, że te pruskie ustawy to z gbura zrobiły dziedzica, a z chałupnika nędzarza. No bo rzeczywiście, tak jak to mówiłem, ta ustawa 1816 roku dopuściła tylko te duże gospodarstwa do tych reform, a wszystkie karłowate gospodarstwa zostały wcielone do folwarków. Więc bardzo często ta najuboższa warstwa ludzi została w ogóle pozbawiona ziemi. Jak podzielono wspólnoty użytkowe, czyli jeziora, lasy i tak dalej, no to teraz gburzy przeganiali ich z tych swoich lasów, z tych toni, bo przecież jeziora miały teraz tonie. To tam ktoś jak ryby łowi, to wie, że są te tonie. Więc zaczęło się kłusownictwo, kradzież z lasu, a kłusownictwo to profesor Józef Borzyszkowski też chyba w jednej z swoich prac gdzieś tam, profesor przez to, że jest starszy ode mnie od ćwierć wieku, to jeszcze znał opowieści ludzi urodzonych w XIX wieku, a oni jeszcze pamiętali, jak to było wcześniej. I było to tłumaczone w ten sposób, że to nie jest grzech tam kłusować, no bo przecież to oni nam zabrali. To było, kiedyś mogliśmy wszyscy łowić, a teraz nie możemy, więc my będziemy łowić, bo nam to zabrali. W końcu XIX wieku, no, w ogóle po zjednoczeniu Niemiec, bo państwo pruskie miało ogromny problem, bo teraz powstała duża nadwyżka ludzi, dla których nie było miejsca pracy. Bo nie zawsze, no nie było dużych miast, które mogłyby pochłonąć tą nadwyżkę ludności. Więc generalnie była bieda, ale już po zjednoczeniu Niemiec sytuacja zaczęła się zmieniać. No, cesarstwo niemieckie zaczęło się zbroić, rozbudowywać miasta. To wtedy zaczęła się początkowa emigracja do Stanów Zjednoczonych, do Kanady, a już od lat 80. XIX wieku do dużych, rozwijających się miast Niemiec. Berlin, Nadrenia, przecież tak jak tu siedzimy, proszę Państwa, każdy z nas tam ma krewnych, tam, którzy już wyjechali przed I wojną światową. Natomiast te gburstwa, które przetrwały ten najtrudniejszy okres, no zaczęły się też bogacić, bo gbur odtąd stał się kapitalistą. To też tutaj cytuję z pamięci profesora Józefa Borzyszkowskiego, już nie odtąd gbur tylko rękoma musiał pracować, ale też z ołówkiem w ręku, czyli liczyć zyski i straty. I wtedy zaczęła się, proszę Państwa, pod koniec XIX wieku istna rewolucja, jeżeli chodzi o przemiany takie kulturowe, cywilizacyjne na wsi. Zaczyna znikać tradycyjna drewniana architektura, zaczynają się pojawiać, tak jak tutaj przykłady, tylko dałem, domy murowane, tak zwane z erklem. To te w zasadzie chyba najbardziej popularne domy, one się w różnym stanie dzisiaj zachowały. Niektóre są pieczołowicie odrestaurowane, ale ich jest mało, a większość już w tej chwili jest ocieplana styropianem, więc już nie wiadomo, co tam było pod spodem. One mnie się wydają dzisiaj piękne, ceglane. Wtedy też, proszę Państwa, no, papa stała się takim bardzo popularnym pokryciem dachowym. Nawet powstawały w miasteczkach papfabrik, czyli fabryki papy, czyli były takie zapotrzebowanie, że niemalże w każdym miasteczku gdzieś tam taka fabryka papy była. Bardzo źle z kolei odbierał tą architekturę Gulgowski, ten nauczyciel w Dzyc, który stwierdził, że są obrzydliwe ta architektura i że rozpaczał, że ginie ta tradycyjna architektura kaszubska i dlatego w 1906 roku założono pierwsze muzeum na wolnym powietrzu na Kaszubach. I to jest w tej chwili najstarsze na ziemiach polskich muzeum na wolnym powietrzu, no bo Gulgowskiemu po prostu było żal, że te domy tak bezpowrotnie na jego oczach giną. No zresztą nawet artykuł na ten temat napisał. A dzisiaj te giną z kolei budynki. Ja już moim kolegom, koleżankom mówiłem, że już powinni się rozejrzeć za takim domem, żeby we Wdzydzach też taki przenieść. Co nie oznaczało, proszę Państwa, że już teraz wszyscy mieszkali wygodnie w takich domach. W dalszym ciągu jeszcze gdzieś chałupinki były, jeszcze do dzisiaj niektóre tam gdzieś funkcjonują. Czyli jakiś lepianka, pruski mur kryta strzechą, no bo gdzieś, proszę Państwa, ci robotnicy, bo teraz, tak jak mówiłem, ci komornicy, pomieszkańcy, oni w drugiej połowie XIX wieku zaczynają się przekształcać w robotników dniówkowych najczęściej, czyli wynajmują się albo u gburów, albo na folwarkach, no i mieszkają już w takich gorszych warunkach. Na pewno każdy z Państwa zna film Noce i dnie, przepiękny film. I tam jest też jeden z tych, co prawda nie jest Pomorze, ale to też jakby ten problem jest znany
folwarczan, czyli tych, którzy pracowali na folwarków i te ich warunki fatalne, w jakich oni musieli mieszkać. Przecież Niechcic zbudował im nowe czworaki, tak? I tutaj to też widzimy, ja tutaj jest co prawda nie pokazuję żadnych zdjęć, ale tutaj rzeczywiście nawet bardzo ciekawa praca powstała dla Wielkopolski. To chyba doktorat napisany u profesora Molika o pracownikach folwarcznych i tam to zresztą widać w Wielkopolsce, jak na przykład te niektóre czworaki to mają całkiem przyzwoitą formę architektoniczną. No proszę Państwa, jak były fajne domy, no to też te żony wtedy chciały też mieć już nowoczesne wyposażenie tych domów, no bo one miały krewnych w miastach i już jechały do miast, a tam były meble takie już modne jak na tamte lata, czyli kredensy, proszę Państwa, różne kanapy i tak dalej. To jest jakieś z internetu, to jest muzeum we Wdzydzach. A to są meble, które były tradycyjne. Tu w zbiorach muzeum są przepiękne meble z tej epoki, które to wykonywali lokalni stolarze, tak? I one się przestały podobać użytkownikom. Chociaż moja babcia opowiadała, że tobryt to jeszcze mieli w latach 20. XX wieku używali. Wtedy mój pradziadek kupił kredens już tak jakby, potem były te kredensy kuchenne, takie modne, które też oczywiście już potem wyleciały po wojnie z kolei z kuchni na rzecz segmentów czy innych zabudów kuchennych. W każdym bądź razie no wtedy wchodzi w modę już seryjna produkcja tych mebli takich eklektycznych, my je nazywamy w tej chwili bardzo, bardzo wtedy modne, a tym samym giną gdzieś te meble, które my nazywamy popularnie ludowymi. I bardzo są ciekawe opowieści etnografów, skąd oni potem wyciągali do muzeów. Nie wiem, jaka jest proweniencja tutaj w muzeum u pani Basi, ale ja też czytałem, że po prostu często z kurników, bo na przykład z tych mebli coś tam jakieś, albo buchty dla świń na przykład budowali i tak dalej, więc one potem z takich chlewików, kurników gdzieś były wyciągane i pieczołowicie poddawane renowacji przez konserwatorów. Tu już o emigracji mówiłem, więc pomijam, ale no my tu tylko słowem, że najsłynniejsze osadnictwo Kaszubów miało miejsce w Ontario i miejsce też jest nazywane Kaszubami. Rzeczywiście, proszę, ja tam nigdy nie byłem osobiście, ale jak widziałem zdjęcia i opisy, no to ja się nie dziwię, że oni to nazwali Kaszubami. Bo to też trzeba powiedzieć, bo to był bardzo trudny region do osadnictwa. Tam próbowano osiedlić Niemców i Irlandczyków i oni stamtąd uciekli, a Kaszuby jak tam przyszli, zobaczyli te piaski, kamienie i jeziora, no to widać, są u siebie, tak? Więc dali radę, inni nie. I na koniec jeszcze chciałbym powiedzieć Państwu też o tych, jak miasta się przekształciły. Ja w ostatnim czasie badałem 2 miasta. Kartuz nie badałem jeszcze, a Kartuzy miastem są dopiero 1923 roku, ale też mi się wydaje, że trzeba by było takiego materiału, jak ja znalazłem dla Tucholi i dla Bytowa. Niestety Tuchole nie pokażę Państwu, bo źródło, które akurat tam jest i to jest to, co teraz ja na początku, od czego zacząłem, w Tucholi przy nazwiskach mieszczan nie podano ich zawodu. Więc tam można jedynie analizować strukturę majątkową ludzi, ale nie wiemy na przykład, kim oni byli, czy byli rzemieślnikami, czy kupcami i tak dalej. Natomiast w 2024 roku był zjazd historyków polskich w Białymstoku i ja zostałem zaproszony przez takich kolegów z Uniwersytetu Jagiellońskiego i oni wymyślili taki projekt, żeby przedstawić na tym zjeździe miasta dawnej Rzeczpospolitej, inaczej, miasta na obrzeżach dawnej Rzeczpospolitej w okresie zaborów, no, czyli miasta takie pograniczne. No, ja jestem z miasta jak najbardziej pogranicznego, z Bytowa, więc mówię, dobra, to Bytów wezmę. A Bytów ma o tyle trudną sytuację w zasadzie. W Bytowie w 1945 roku Armia Radziecka, Czerwona, spaliła ratusz ze całym w zasadzie zasobem archiwalnym, jaki tam się znajdował, więc my nie mamy w ogóle spisów ludności, niczego. I ja znalazłem w archiwum w Słupsku i w Szczecinie 2 źródła. To się po niemiecku nazywa Mutterrolle, to jest matrykuła gruntowa i matrykuła budynkowa, bo w latach 60. XIX wieku, zresztą ja zawsze daję za przykład, że wszyscy politycy do dzisiaj powinni brać przykład z Prusaków, jak się robi ustawy. Proszę Państwa, ustawa, która została uchwalona w 1861 roku, a miała obowiązywać od 1 stycznia 65, czyli 4 lata na przygotowanie się do działania.
a nie, że tam jutro i wtedy trzeba nowelizację robić ileś razy. W każdym bądź razie ta ustawa wtedy ustaliła urzędy katastralne i podatek katastralny, którym tam od czasu do czasu nas straszą. Czyli chodziło o to, żeby płacić podatek od wartości nieruchomości. I wtedy osobno zaczęto płacić podatek od budynków i od gruntów. No i to się zachowało dla Bytowa również ze spisem tych mieszkańców. Niestety to nie koreluje się, bo nie zawsze każdy właściciel budynku miał grunty i odwrotnie. Ale no jakieś z braku w ogóle spisów ludności Bytowa, jakieś tam wnioski udało się wysnuć, więc tu mamy 2 spisy i mamy po prostu całą strukturę, dzięki temu całą strukturę tego małego miasteczka, czyli mamy tutaj, proszę Państwa, no najwięcej kupców, między 20 a 25, handlarze bydłem, jest ich sporo. Potem mamy oberżystów, posiadaczy oberży, różnie oni są określani, młynarze, ślusarze jednocześnie, ale też przede wszystkim cała gama rzemieślników. To jest bardzo ciekawe. Ja podobne źródło mam jeszcze dla chojnic. Ja powinienem kiedyś te chojnice zrobić, żeby mieć teraz konkretny. I wiem, że w chojnicach są zawody przy tych mieszczanach określone, więc będę miał wtedy bardzo ładne porównanie. Ale już analiza tych materiałów dla Bytowa pokazuje, że to miasto było samowystarczalne dla siebie i okolicy. Tu w zasadzie były w tych latach 60., 70. XIX wieku wszystkie zawody, wszystkie. Nawet zegarmistrz i fotograf. Tu nie będę tego czytał, ale widzicie Państwo 32 różne zawody. Przedstawiciele pozostałych zawodów, czyli aptekarz, budnik, burmistrz, chirurg powiatowy, to jest lekarz powiatowy inaczej. Egzekutor, już teraz nie pamiętam, już wiem, że tłumaczyłem, co to było. Oczywiście urzędnicy pocztowi, fundatorka szpitala to była pani von Sikorska, która założyła taki przytułek. Przytułki kiedyś były nazywane szpitalami. I to była bardzo taka szacowna osoba i zresztą katolicka i w protestanckim mieście, więc duża sprawa. Więc inne właśnie, zobaczcie Państwo, też przedstawiciele, i weterynarz był, nawet oczywiście musiał być też organista, urzędnicy inni i tak dalej. Więc te miasteczka są też bardzo ciekawe i myślę, że jak tu siedzimy, na pewno gdzieś tam zawsze każdy przodka znajdzie w jakimś małym miasteczku, jak nie tego Ackerburgera, właśnie tego, bo najczęściej to byli ci Ackerburgerzy, ale to może jakiegoś rzemieślnika. I kolejną, już na koniec, tu mi taki temat, który ciągle gdzieś mi pozostaje. To jest mój artykuł o kręgu rodzinnym księdza kanonika Jakuba Antoniego Hrabkowskiego, dziekana bytowskiego, który żył na przełomie XVIII-XIX wieku. On był z Tuszków. To jest koło Lipusza, a Tuszki to jest, wiecie Państwo, takie jak Gnieżdżewo, to takie kawały opowiadają też. Tam zresztą oni nie robią z tego sobie problemu. Na Witaczu do Tuszków jest byk wciągnięty na dach. Bo tam wiecie, dlaczego byka wciągnęli na dach? No, żeby mech zjadł, tak. No i tam ci Hrabkowscy byli sołtysami, czyli zamożna rodzina. Wiecie Państwo, ja to jakby bardziej, nie będę tu mówił o Hrabkowskich, ale bardziej ogólnie o tak zwanych rodach księżych. Tu nie mam na myśli dzieci nieślubnych księży, absolutnie nie. Tylko o to, że księża ciągnęli, ja bym to obrazowo, za uszy swoich krewnych. Czyli tutaj na przykład wśród tych Hrabkowskich było 3 księży. Ten Jakub Antoni miał 20 chyba lat młodszego brata, on go wykształcił na swoje pieniądze i został księdzem, jego najmłodszy tam brat, a ten najmłodszy brat wykształcił bratanka. Bratanek następnego nie zdołał, bo za szybko umarł. Bo tak po prostu podejrzewam, że jeden drugiemu by finansował wykształcenie, ale ja na przykład w źródłach zauważyłem bardzo, ja nie wiem, czy ja kiedyś nie powinienem w ogóle jakiegoś studium na ten temat popełnić, ale to będzie z 5 lat pracy kosztowało. Księża, jak już ktoś został księdzem, to należy pamiętać o tym, że probostwa miały beneficja, czyli majątek księżowski. To dzisiaj komuna trochę pozabierała, czasami tam niektóre parafie odzyskały, ale to już nie jest to, co kiedyś. Kiedyś przy każdej plebanii było porządne, duże gospodarstwo. No przecież osobiście ksiądz na tym nie pracował, zawsze miał jakiegoś tam dzierżawcę. Bardzo często to był krewny.
I na przykład tutaj o tej Tucholi już Państwu wspominałem. Tuchola to była jedna z bogatszych beneficjów, bo miała osobny folwark, Białowieże pod Tucholą. Ja już nie pamiętam, to było kilkaset chyba hektarów. Więc bardzo duży majątek i wtedy, proszę Państwa, takie folwarki dać krewnemu, to przecież to były takie dochody, że ci krewni często jak dobrze gospodarowali, to odkładali pieniądze i potem nawet już ten ksiądz nie żył, czy zmienił parafię, to oczywiście oni też wtedy odchodzili, ale oni odchodzili z takimi pieniędzmi, że mogli kupić sobie gospodarstwo. No i też taka piękna historia, akurat z okolic Gdyni. Najstarsza parafia na terenie Gdyni to jest Oksywie, na pewno wszyscy Państwo wiedzą, co to jest Oksywie, gdzie jest kościół w Oksywie. Tam swego czasu został proboszczem, może nie proboszczem, tylko, bo to był okres kulturkampfu, więc wtedy nie wolno było mianować proboszczu, to był administrator parafii, który się nazywał Piotr Roszczynialski. On generalnie skończył w Pogódkach, jest tam jego grób, do dzisiaj zachowany. I on był synem gbura spod Tucholi i ten jego ojciec zbankrutował. I żeby ratować swojego brata, bo miał jednego brata, tam, który został na ojcowiźnie, to wynalazł mu w sąsiedniej parafii rumskiej bardzo posażną pannę. To byli Roszczynialscy, właściciele jednego z działów dużych gospodarstw w Łężycach i to był ten Marian Roszczynialski, który się z tą dziedziczką Malotkówną ożenił. To potem dał początek bardzo zacnej i zasłużonej rodzinie tam pod względem patriotycznym jakimkolwiek w okolicach Gdyni i w samej Gdyni w tej chwili. Jego jeden syn był burmistrzem, wtedy wójtem jeszcze Rumi przed wojną, został przez Niemców zamordowany. Jeden był dziekanem wejherowskim, też zamordowany przez Niemców, ale jeden najmłodszy przeżył, Wiktor, był adwokatem w Gdyni i tam jego potomkowie w Gdyni mieszkają do dzisiaj. Ale rodzina zyskała, bo tak przecież bankruci mogliby być już tylko robotnikami. Ale brat, ksiądz po prostu nie dał im zginąć. I takich przypadków można byłoby mnożyć. Ja na przykład też przez to, że mam korzenie wielkopolskie, jak przeglądałem wielkopolskie księgi metrykalne, to napotykałem na typowo kaszubskie nazwiska. I się zastanawiam, skąd oni byli. To były takie nazwiska z Gochów. Gochy to Bożyszkowy, gmina Lipnice dzisiaj. Dzisiaj to jest powiat bytowski, ale historycznie to był powiat człuchowski. Gochy należały do archidiecezji gnieźnieńskiej i stamtąd jak księża wychodzili, no to często na parafiach lądowali gdzieś pod Gnieznem i tak dalej. No więc tam tych swoich krewnych usadawiali. Dziękuję.